po io au nanga fa salau ia le alo mai tau malanga mai tunu mamau ia awa lava le longo puili ina ia o lo tātou tudu i so se tafo le nei langi ia pe ona il tātou fa moi o le si tu na o le tātou mota ia pe ona alala papa awa toi o lunga fo ila na le grandstand ia le pe ona tanga i masilsila atu ia ilo tātou tudu ia ile au le lei o fa solo nai tama nai tina o faltoa matausi ia o latou la e fe lanu wai ia mai se latou sangi fia ia to la ngai pe ona mole mawina ia le nei tai au ia o le si tu na tātou mota ia mana tua o tātou grandstand fa ta amilo ai tu e tolu wanga na lava le atu luma ia ele o ia se grandstand ia o au lesi au tafa ia male vai ngapito tua le fa sanga tono tula vai luma ia ele atu luma o le tātou mota ia nai nisi nao ta mama tua ia matina fo ia pe ona moni mawatu ia e la latu tala no fia ile anga le leo le tua le nei tai au ia mai so fia o mau le nato no fuanga ia e se e ma lalai ia e tono le mota ia mu ia voi lato ia wa alu nisi tala fa so pito maui fa pea to ia nga i mai fa sal ngol tato fa to ngol pa inga lona sfulu balu pe mui va ya pa pala le tu mai lona ata va ya na la le mau mai lona ata ole la sa fa mai no su atu va vea ele inu seti ole te mai tau atu te fili le to atele o nei tina ma ta ma tutu a faila ole lima le va vea ole na tau nu ua i le mauta ia pa wale tu langa fo ile fa ta ua le soifua maloloina ia mua lava fai se iputi masina tau mafatanga ina ia awane i alu le tato Sauniga o le nei tai au ia se fa le tono se tasi fo ile ia ale mai tau atu ia wa fia lai talo fia sa o ia o tafili o taimi fa pene pa wale me ia mo wale akal kiwi o wa alu aso kilo akule a to saula ia ata nei e toe tepa i se si foi fa tau tonga o le isi pa ia inga le lumanai fai mai lea ia o le tausanga lea o le aso sfulu ono lea o Setema i le tausanga i lua afe lua sfulu lima ia lea sa ia o le tepa o toe tepa na tato watu nuu sa au wai le fa tau to ina o le Palemene lona sfulu ma le valu a Samoa ia lea o lo ngā solo atu pea lo tato watu nuu ia o la ua se eile to atele o sunga i whaafenga inga ma o la to faletua o lo o whaapeo na a wai le Sauniga ni tai au nei ai o le tato watu nuu ia o lo o a nga ia tupea ia matali fo ile to ai tau nuu ia o le o sui mamalu o le afa o na whaapea roa leo na a matalia le wha moe o le nei tai au a wa o le tau le iwa lea na whaatulanga mai lama i le tato porkalame lea ua mai ona tapena ina ia afifio ai le au wala au lia a o taimi le wa iai o le fato ate ale valu a le ua mai tau ina le to tele o le atu nuu ia ufa apea ona se mai o la atu no fuanga ia mo le tali o le taimi o le amtalia ile Sauniga luas fululima e te aile iwa ia ua afifio sui o le fono sui tofia ia malafionga le faamsinsili ia afaloa le iwa a mata aloa ia le Sauniga lea o le Sauniga lotu lea e taita ia e le sunga ia Reverend Panapa Fata To'o o le kalesia whaapotopotonga kia wisiano i Samoa i Sasina. Ia ama e alola le tātou Sauniga lotu o le tai au nei. Ia ona soso ai loa lea i le sfulu lima e te aile i tūlai se fulu. Ia ma le Sauniga Palemene tafili. O le Sauniga lea Palemene o le a iloaina o le iloaina lea o tusi maonia o le filifilia. O le a whaapela o na ngafa ma le whailau tusi o le fono au whaitula fono. O le saunoanga whaafeiloa i al whailau tusi o le fono au whaitula fono. Ia o na o le whaamaonia o le fonga whetalai ma le sui fonga whetalai. Ia ma le whaamaonia o le palemia filifilia o le tātou malo. To e sfulu 5 minute le sfulu maltasi. Ia o le a whaapea na tō ai tau nuu ai lana fionga i le au mamalu o le tātou malo le fionga tui ma le lifano a wale toa sua la wile lua
ia ma tutu la i loa le mamalu o Samoa wa poto i le maota i tuanai matou. Ia mo le taunuu aloa ia atu o le au mamalu o le malo, ia masia le tūla i whaaloalo a malu o le malo, ia o nā fio loa lea o le au mamalu o le malo i lo nā fio anga ia ai whaatino le taulanga a le angai. Ia o le taulanga a le angai, ia o le a foi, o le tula fale foi lea na te tausia tono le mautafono le salelesi ia o lana taulanga lea e whai lava i taimi uma ma aso uma i whaatino e le fono tanga le Palemene. Ia a mai a loa le taulanga lea ngai, ia o na taina loa lea o le vii o le saulotonga, e malu o le malo. Ia o na soso o loa lea o le whaatautonga o le fofonga whetalai o le maota. Mai ale nā o na soso o lea ma le whaatautoina o sui usufono filifilia o le Palemene lo na sifulu valu o Samoa. Ia o na soso o lea ma le malelenga mai le au mamalu o le tātou malo. Ia o na mai aloa lea o le malelenga le au mamalu o le malo. Ia o na tolo po ina loa lea o tau o le manga le fono au whaitu la fono. Ia e so o loa ma le sauninga wha le malo o le sauninga wha ai ula lea. Lea e a mata i le saunoanga le whailau tusi o le kāpeneta. Ia o na so o lea ma le whaatauto ina o le awhionga i le Palemia. Ia o ne whaalinga mai le Palemia. So o ma le whaatauto ina o minista o le kāpeneta. Whaatasi ai ma le whaatauto ina o minista lango. Ia so o ma le talo le whaapa ia ina o Tauaofiga. Whaia lea e le saunia lea le taitai o le sauninga. Ia ma le talo whaamanuia. So o iloa ma le saunoanga whaaiu a le Palemia filifilia o tātou malo. Ia ma le tau mawhitanga. Ia o le whaangasolonga na o tātou porkalame pe a whai o le nai te tau sa ili mai. Po le ale whaangasolonga o tātou porkalame. O le porkalame le nana tu uina aloa ia mai. E le ofisa o le fono. Ia ua uma o na tāpena ina mo le whaamoe le sauninga la lea i le tai au nei. Malo lava le fonga maui i oe o le tau whaapula atu le nā o le tulanga pe o na ia i le awivi ia o le tātou whaamoe i le nei fo iaso o le ala fo i lea ia o le tātou a whaasalanga tu sao atu pia tātou wala leo nei a maisala la ata le malo le TV iwa ia i tūlanga uma mafola uma e pei o na tuina atuai a tātou whaasalanga. Ia, a mai se fo ile to tele ma malo le atu duu, ia o lo alala mpapa au so o staffa. Ia, mai tau atu fo ilo tātou atu duu o lea ua anga ia tu tutono le tātou bauta. Ia, le tau wha le ngomatua, le fionga le ngomatua, ia ale vena ale. Ia, a mai se foi, ia, le nao lo anga iatu. Ia, anga iatuai, lo mulimuli atuai. Ia, lano fionga i le auli le bali atoa, le watea polata i vau fosi. Ia, o lea ua a matalawa na ngā solo atu tutonu. Ia, la lātou la ei, le muatasi. Ia, maise le lātou la ei, lano mu. Ia, o le lātou wha solo, le ula fala lano ena. Ia, le pe o nā ngā iatu. Ia, o le fionga nā, le la auli le mali atoa, le watea polata i vau fosi. Ia, le nā ua talo mai, le mamalo le atu ua se ei ma lalam papa au tonu mota. Ia, e tulanga i pe ona iai le nei fo i vaenga o le tai au. Ia, e le maita watu. Ia, ua ese fo i la ngona o le nei tai au la tauia. Ia, e tutonu mota. Ia, a mai se fo i le mai mo mai. Le tātou tudu. Ia, a ta siai le nā fo i wa. Anga ia tu le solo. Ia, a fionga fo i faipule. Ia, a mai se le whaafale upolunga le tātou tudu. Ia, ua anga i whaatasi atu lava i tonu, sila mai matanga i mai. Ia, o le lātou tō ninga lava le nā lanu mū, o le lātou pelau lanu mū, fusiua lanu mū, o le ula fala lanu ena. Ia, i ta mali i fo i mawhalitua. Ia, i lātou whapena ona aunga iai. Ia, tātou Sauniga i le nei tai au, tūtula i pea, ia, ali i malo le malo le lātou ngā luenga whaatino foi. Ia, e pe ona iai mauti noa le maluina. Ia, o tūlanga i le se e iai o tai le tātou o tunu i la tauno tātou filifilia. Ia, i le paia inga lona se fulu malawalu le nei. Ia, lea ua tātou iai.
vi ia I lava le anga le lei o le atua, ia ua tātou wo o mai ai le nei aso, ia e pei ona, ia le tātou wha moe moe, o le talo mai le nā o lātou au, ia le loa lo tātou o tunu, o lana mpapa au I tutono le mota, ia ai mai se fo I talo atu, ia I lātou uma, o le mawhai ona pa au mai, ia po o le mau fo I se awa noa, ia ngai mai ai tātou malu nei, ia a o lea lo mawhai ona mai moina, ia a tātou wha salaunga I lunga le alata le TV iwa, ia ma le tātou leiti o nei a le tui pi. Ia, ele ngata foi, ia I soi mamalu, soi a whaipole, ia mai se lo mai tau atu, le lava lo a ngai mai tonu to tele o tātou watu nuu, ia I tulanga pe ona, ia le tātou a taiao le nei, ma le aungo le tātou waso le nei, ia ele wha mawina foi tala wha solopito le tātou watu nuu o Samoa, ia ai mai se ai o tai, o lo tātou ma loe pe ona mole mawina, ia o lo o tau mawhainawa le au whainga nuenga, au whainga nuenga le official fono, ia ma le au whainga nuenga le official Palemene ma le kapineta, ia a lea leo ngā lulue whaatasi, ina ia mawhai ona ofi uma le to tele o tātou wala au lia I tutono le malu, ia a maisio le anga I atu, ia alo tātou o tunu, au le lei, tu langa pe na I tā penanga, ia a sunga ia li ma tamaita I whaipule, ia o tofi o I tu malo, sila atu le nā, ia I le se e iai, ia o tātou taitai, ia o ka se au le lei ma le mātang o fie, o le sangi fia mai le nei tai au, ia a mai se fo I o loo maluina mai tua, ma wha malu mai le pito atu I tua, ia le no fuanga I pe ona se e iai, ia a le I whaipule, ma tamaita I whaipule, ia I le ma malu fo I la tātou o tunu. Ia, sila mai le tātou tonga le nā, ia, o lo o lautele atu ai le fua, ia, po o le ata le tanga vai le tātou malo Samoa, ia, a maiso le wha vai le pine le nā o lo o pito I luma, ia, wha vai le atua Samoa. Ia, e pe o na mone mawina, o le ata o Yesu, ia, lalo tu mai le pito I luma, ia, a maiso fo I o tanga vai le tātou o tunu, ia, falling of aia lava nā le iai tutono le tātou mota fono I tia faunei, ia, o le ata fo I le nā, ia, e le o iai se isi vai ngā suia e pe ona iai le tonga, ia, o tutono le tātou mota lo whangaina, ia, mō le nei taimi. A maui? Ia, malo whakafonga te whiri pepe o le tūlanga lava le nā, o lea I mai tauina le tātou mota I tua nei mato, ia, leanga I atu o le mai tau atu, ia, ua to tele lava o whaipule o le vaenga wha upu whai le wha atua le atua Samoa wa tasi ia o le nā ua awhiwhi o mai o lātou no whoanga ia Italia fo I le taimi o le Sauniga o le Tauaofiga nei ia wha tasi fo I ma whaipule uma o le Palemene I le vaenga wha upu whai le HRPP ia wha pia fo I le vaenga wha upu whai le SUP le SAP Samoa wa poto ia ai maise ia o sui tutu ta ito atasi ia lea sa whaapea o na pale mai I le whainga whiriwhiri ngā lo tātou watu noo ia na se I mawai atu nei. Whaatu mulia lunga I mo meo grandstand ia po lunga o lo o iaino foa ia I le mamalu o le atu noo ia a o lo o whaapea fo I ona mata alia ia le ofisa o le fono ta Filipepe I le whaasinoina o no foanga o le mamalu o le au wala au lia, ma lo whaano alongia ai whaapea foi le mamalu o le tātou watu nuu. Mai tau watu ia o le nā ua taunu watu ia le fionga ia whale mawaenga o le tū māloa le ipata I tū pā I lalo ia o taunu watu I tonu o le maota ia mawheiloa ia tu foi isi sui whaipule ia o lo o ua whaapea o na iai tonu o le maota ia e talia ai le wha moe o le nei tai au o le wha moe ia o le wha moe o lo tātou watu nuu o le wha tautoina o le Palemene lo na sifuru valu o Samoa ia po I la tōwia o tā itai o Samoa o le a ta ia lo tātou watu nuu mo le isi lima tausanga ia le mai tau watu ta whiri ia to e wa ai atu le tamama tua ia tea peato lea o lo sa whai mai ia o le tūlanga fo I lea o tō fo I o ia le ulu sina o lo iai po
le tangata pito matua lea o lea ia i to tonu o le sao whainga nei a sui mamalu ia ufa apea na toi fili mai i le whainga fili ngā lo tātou watu no. Mana ia. Ia malea fo e mai tau watu i le isi pito o le maota ia o lo o ngao mai no foa ia manatu o la ua whaato a mata o na ngā solo atu isi sui mamalu i le taimile nei a nga i atu le maota i tuana i mato o wha apea o na se e mai le mamalu o le atu nuu i o la tau no fuanga ia le ai se pisa to a fi maalie mea uma ia tātou tālo sia i le alofa o le atua na te malutia Samoa mataita ia Samoa i lana Sauniga i le nei tai au mo le whaatautoina o sui mamalu o le Palemene i le tai au nei. Ia, o lo o hangai atu pea le mamalu o le atunuu i le nei tai au. Ia o whaapea foi o na se e mai ia sunga i whaafeangainga maulato whalitua mai tau atu foi. Ia le isi tu o le maota ia o lo o whaapea o na alala mapapa au mai ai ia le mamalu o lo tātou atu nuu. Pei lava o na whai atu le taimi ua sola ia ua uma o na whaavasenga uma ia i tu o le maota ia ngā i ai i lātou ia e le ngata o malo whaalolongia o sui mamalu o le Palemene ia ai whaapea foi ia le autu stala ma le au whaasala lau ulo wai ai lava lo lātou tuli manu ua whaapea o na atofaina ia e no foi ia mo le whaatinoina o le lātou ngā luenga i le tai au nei awa o tasi fo i le ngā luenga tā ua o le tātou ngā luenga le au whaasala lau ma le au tu stala ia awale longo atu i le tātou atu nuu o le whaangaso longa o le Sauniga i le tai au nei mai tau atu i le whionga i le tamaitai whaipule ia ana rosa ale molio o whapea foi ia le whionga ia toi lupe pou mulinuku one semo ia o le a whionga fo i le whaipule wa toi tūla i mai sa avea ma minista o le matanga luenga le nei o fiso tainga mwha amtalanga te konolosi ia peitai ina ua whaia fisuia inga o le whainga malo ua mawai atu ia leana toi se e mai ai loa ia le whionga ia mauu si osi pue mai i le tofi minista o le matanga luenga le nei ia se ia o ina wha mawai atu ia i le vai aso o tua nai ina ua maea ia la lato no fo inga le paia inga lonas fulfitu ia a o lea la ua whaatino i le aso ia le whaatautoina o sui mamalu o le paia inga le Palemene o Samoa lona se fulu malivalu. Ia i le mai tau mai al tātou atunuu, whaafonga mai lunga o penga ta whaailangi po o penga so ta inga, ia whaapea fo i le tātou atunuu i Samoa nei e le o mawhai o na pa au mai le Sauniga le nei, ia a o lo o tapu ai mai i maota malawa, ia whaatalo whaatu ia le si ufafonga o Samoa le 2AP, ia whaapea fo i maleala ata le TV Iva, i lau mai moa whaafonga i le nei tai au, ia o le afa pe lava o na tātou whea ngai ia e longo puia li ilo tau mamalu a wā ia porukala me uma o le Sauniga o le whaatautonga sui mamalu o le Palemene o Samoa i le nei tai au. Mai le maota i tuana i mato e pe o na whaatino i nai. Taimi nei o lo whaanga solo le ngā luenga o le ofisa o le fono au whaitula fono i nei i mulinuu i le malai tia whau e so o le lei ia male maota fono Samoa i tia whau. Ia manatu o le tūlanga lea, ia pei lava ona sila fia, ia e whaata ape lava le Palemene o Samoa, ia o se e atu ana fono tanga e whaatino i le maota o le tate, na ona taluai o loo whaanga solo le ngā luenga lea i le taimi le nei. Ia a mae a fo ia ona whaapea fo i leo na mae a matino mai, ia le tasi na ngā luenga tele a le tātou malo, ia i le ofisa lea o le fono a wau whaitula fono. Ia a o loo lea la ua se e atu wai ia le whaatinoina o le nei Sauniga i le whaleta alo i tuana i mato lea pe o na iai ia le nei tae au. Ia a lea e mai tauina ia le tūlanga pe au na whai atu le taimi wasola. Ia ua uma o na whaatutua tātou screen la popoa. Ia a wale a manino o le sila alo tātou watu nuu o loo iai i to tonu o le maota i le taimine nei. Ia e
matai tuwina ia mamoli mawina fo i Sauniga o le whaatautonga. A mata i le Sauniga alotu, na se so o ailea ma le Sauniga wha Palemene ia ai whaaiu i le Sauniga wha le malo le ai whaatautoina ai le kāpeneta fou ia fionga i minista ia ai maise ia o sui minista ia po o minista langolango Associate Ministers o le kāpeneta o Samoa. Malo le fonga maui, ioe, tūlanga lawa nā e pe o na tanga i atu iai, ia, o a fionga nā ia li whaipule, ia, e pe o na iai le vanga whai le whaatuatua i le atua Samoa watasi. E fo inisi o tofi o tātou tū malo, ia, o le o toi pale mai, sa, ia i fo i le lātu so i fua tautua, ia, i le nā paia inga lona sifuna fitu atua na iatu, ia, o le fo i watoi tusi a au tū malo, ia matoi tofia e vea mawhaipule le nei paia inga lona sifuna valu, ia ai fo inisi o tātou a tofi o tū malo, ia o le ulua taimi le nei ua wha manu ia inai, ia ma se e iai, ia e no foa wha Palemene, ia o le paia inga lona sifuna valu le nei, ia lea ua tātou iai. Ai alo ngā solo atu pēl tātou tunu, o lo mai tau atu, ia o lo ngā solo mai pēl tātou tunu, e te tono le tātou manu nei, ia tūlanga pe ona moli mawina, ia to telefo inisio suyo o au whainga luenga le malo e pe ona iai, ia a o le nofuanga a toa lawa le nai pe ona sila mai iai le tele o le lanu pae, ia o le nofuanga na lea lo whaapitoa i sunga i whaafenga inga malato vantua, lea ua ngā tu fo i te tono le tātou mauta nei, ia le nisi fo i o fionga i whaipule, ia e pe ona iai, ia le nei vaenga o le tai hao le maita watu le tātou tunu. Ia le alo o la e le tele o le lanu pae. Ia le na, le ua, anga ia tu le a fionga na ia vae lua Samoa, ia o le ulu i taimi fo i le nei, ua se e mai fo i le ata mali i la tātou utunu, ia e le tofi whaipule pe o na tusi a au iai, ia alo tātou le lātou i tū malo. Ia ua ese fo i le langona le nei tai au, e le tilo atu, ia ma le maitau mai i la tātou utunu, ma le au mai moa, ma le au whaafonga, ia i le sangi fia le totele, ia a maise o li ia whaipule, ia tūlanga e pe ona iai, ia o le awhionga na ia vae lua, ia o lo anga ia tu whailoa ia tu fo inisi o uso a whaipule ma tau sala foi, ia e pe ona iai, ia e te tono la tātou a maota, anga ia tu lona nofuanga e pe ona whaasino atu iai, ia whailoa ia tu fo i maltamaitai whaipule, ia ole i tu malo fa palota fale alupo, ia le fionga ia e au tima le avai, ia ma le na fo i talanga o le mota e pe ona se e iai. Tulanga e pe ona iai le tātou wha moe le nei tai au, ia o lea lava e ta moe le vai le wati, o lea ua toi luas fulu ma le fitu minuta le toan tālu le iwa, ia mana tu fo i le o tau maus taimi o na amatalo ia lea o tātou Sauniga, ia e pe ona ia le tātou Sauniga lotu, ia le tātou porkalame pe ona tolo no wina, ia i le nei fo i vaenga o le tai au. Ia o no fua uli nai sila atu ia i le pito maitua, ia o ina le faa nganga iai ia le vaenga faa salau. O TV, o newspaper, nai fo sila atu a toso le leia tātou maia, tu load faa whangabai, ia o le nganga ia awane i sopo atu i luma atu, ia o tātou maia na lo faa tutuma iai e ngata ina, ia le pito la au fo i o tātou faa salaunga. Lona winga i le ise camera mawhai o na o atu i lunga le kapeta mō ma tua mai anu foa e pei o na lalampapa awa i suia whaipule, ia o le fo i wa, ia o le tau mawhainga le nā le official fono, la tau ngā luenga wavalua ma le official fo i o le Palemene ma le kapeneta, ia ina ia mai o i o le lei, ia o anga i lawa le tangata ia i le vaenga e pei o na whaasino iai, ia lona no fuanga, ia mai se fo i o whaanu mera le lei,
ia matusi le pepa asha le ia tūlanga i nofuanga ia o le anganga na wha malo fo i le fionga le whailau tusi le fono wau whaitula fono ia malato ofisa ia mai se fo i la fionga i le whailau tusi le kabineta ia le fionga ianga fili malato fo i pito la au ia le tūlanga i pe ona tapena ina ia la tātou malu o le sila atu le na ia ua whaatu mulia vaenga malava i tutono le tātou mota ai alo maitawina ia le anga ia tu peo le tātou utunuu ia ma le anga i mai peo i lātou wa tautua upenga mai le lātou wa tau mawhai mai ia o le tūlanga nai pe ona iai ia silsilatu ia tala noa fia ia whawhiroa i fia fo ia fionga ia li whaipule ia le nei vaenga le tai au le lātou mānaia au le lei fo ia la le pelau e pae ma le fusiua lanu moana ia o le ula fala lanu mumu ia ua mata ngofie fo i maono mea ia sunga ia li whaipule ia lātou wa la ma lātou wha solo le nei tai au ia o lesi tūna i lunga le tātou grandstand ia ua tau wha au fiofi ma iaile mamalo le aturu a mai se lātou lea ua whato ato ai tau nuu titono le tātou malu nei ia o lesi ia paulava le mea ia maua lava se vaenga pe sao wha i luna le fastepu ia ai mea sidia ia maua se vaenga o le fale ia maua isona no fuanga o le maita wantu tonu le tātou mauta nei ia e toa tele le awala ulia ia o nai tamama nai tina mātutua e le o iai se vasenga fo i leo tupulanga e le o iai fo i ni whanau ia e tonu e na o le au mātutua lava ia a maisa tulanga tofi ia sunga i whawhiangai ngā malato whantua whaululunga ma tā ngā luenga taitasi ma ofisa na malo whala poti putonga tuba oti ia e pei ona moli mawatu ia le nei fo i vaenga le tai au ia a olo wanga i mai pea olo wanga i mai pea lo tātou o tiro o tātou malu nei ia manatua ia o lātou ia lātou tusi vala ulia ia lea lo o ia lātou no fuanga i tutono le tātou bota tulanga pe ona iai ia mai tawina foi ia i tutono le tātou malu nei ia olo o tau whai la umale ula fala lanu mo male ula fala lanu ena ia ale to tele o nai tama le tātou o tudu ia o fale tua matausi tamali i tupu mai ia i lātou lo lana papa au mai leno fuanga leo mai tawatu lea wa se ia stasi foi o tabali e nonga le tātou o tunu ia le sunga ia David Tua to le pai David Tua ia malana ula fala lanu ena ia mai se foi ni se tamali i le tātou o tunu ia lātou mole mawina ia ele toi tau whailo foi le tamali i le tātou o tunu i lona sao ia e tulanga pe o naangi angi haitanga vai o Samoa ia i le tātou wa lalulangi atoa ia o silasilantu talanga le na ia o le tātou malu lo se mai ai ia nesi fo i o tamali i o le tātou o tudu usa ia i le tātou wa whalanga maia ia lean pēna se i mawaya today ia o ila fo i wale manuia tau mawhainga ia ai o lo wanga ia tulawe o pongi le tātou wha moe ia o le awhionga i le li i whaipule ia tai o li seu fiti ai masu ia e pe ona se fo i lona no fuanga ia i le nei vaenga le tai au ia i lona la lanu pae malana ula fala lanu mo manaia ia ua au le iai maono mea ai ia la tātou wa vaenga nei tai au ia maui e mai tawanto lea ua langona atu le leo sailini i fafol tātou malu Io e malo lava tafili sa unoa i le nei tai au ia o le tūlanga le nā o lea ua whaalongoina fo i sa ilini o taavale a malu o le malo ia e manatu ia awa o lea ua amata o nā ngā i mai a tātou malo whaalongia manatu o le ia i le malo whaalongia ia o le kovana lea o Amerika Samoa i o tātou motu i sa sae ia manatu la o tātou malo ia o le ua amata o nā ngā i mai i lo tātou maota nei tuana i mato. Lea ua mai tau watu ua to ai tau nu mai lea fionga i le li whaipule o le tu malo fale ata numero tasi lea fionga
i le tupufia ia whamuina o papo sona i o eti i le maota mi mau whapea foi o na whaasino atu i ai e le au whainga luenga ia lona fioanga ia e alala ai ma i le vaenga o iaia li i ma whaipule ia po o tofi foi filifilia o lo tātou Palemene. Lea fo i mai tau watu i le tū lea le itua ngai ia po le vaenga wha upufai e puipuia ia te tau tangata ia was to ai tau nuu nisi o tofi filifilia ia pe o le fionga ia Vaelua Centenary Samoa o le tu malo fa sale le anga numero lua ia fa pe foi ia le fionga ia le fue perenice le levanga o le tu malo sa nganga numero fa ia ai maise ia o le fionga ia tai o le seu fiti ai masu o le tu malo vai maunga numero tolu ia o tu malo umaia ia fa tasia ila ma le fionga i le tupufia e fionga ia whamuina o papo ia lea ua to ai taunu watu tono le maota ia ma ua fio mai foi i lona a fioanga tari ai le taimi e a matali ai le Sauniga o lea ua to e 20 minute o na tale o le tu laiva ia manatua tale iva le whaatulanga mai le tātou porkalame ia o le a whapea o na taliwa tuailoa tātou whaasalaunga e a matalia le tātou Sauniga i le nei tai au e a matal Sauniga lotu a wai manatua le tātou atunuu e mua lava mea i matau tu sa e mua o na tātou avelevi inga i le atua ia i lo nā lofa malonanga le lei wa mawhai ai o na whaataunuina le nei aso taupoina ma le wha moe o Samoa e ala i lana Sauniga o le whaatautoina o lana Palemene lona se fulu ma le valu. Ia e manatu e mai tau watu ia o le to'atele lava o whaipule ia o le tu o le vaenga whai e le whaatuatua i le atua Samoa watasi ua taunuu i le maota peitai ia o lea lava o lo o tali nisi o whaipule ia po tofi filifilia fo i mo le taunuu atu. Lea fo i ua mata o na kilingi maisa i lingi a malu o le malo anga i atu o tātou malo whaalo alongia i lo tātou maota i tuana i mato. Ia ua whaisina whaatumulia ua to tele lava le mamalu o le atunu pe lava o na whaafonga mai tau mawhai lava e tau whaamtaltala i nātu ia le tūlanga o iele maota nei i tuana i mato ia o lea e tā ua e nisi ia na taunu uatu i le vave awa na le la ia ona o le sa ilia lava o se no fuanga mautu le lei ia e alala le lei ai ia ma moli mawina ma mai moa ma sila i le whaanga solonga o le Sauniga o le whaatautonga i le tai au nei ia mai manu fo i le nei whale tele tafili ia ua mawhai ai o na to tele wa le whaapea e lua afe le au whai o tangata e mawhai o na ofi to tonu o le whaleta alo nei ia po o lea wa avea nei mamaota e whai ai le Sauniga o le whaatautonga i le tai au nei. E sa le lava o le to tele na o le au whai e mawhai ona se e malalampa pa au tonu le tātou malu nei ia e pei ona mai tau mai ai le tātou utunu. Ia o le tulanga na o lo anga i mai pea i te tonu ia le mamalo le atunu le mamalo le awala ulia ia matulanga umai pe ona yai ia le tang mo fai mai ia toi titi lava fa atumulia a to lava e tatu no fona o lo silisila to lo avanua ia ua patino tonu ila tau ia ua fa anganga ia tatu no fona ia ai pe o lautele lava o tatu wala ulia ia le alo ia ilunga o tatu grandstand. Ia ole sila mai na tātou tunu ia tulanga pe ona se e whaafsanga i le leilava ia a tātou no fo i mano fuanga ia i le talaluma o le mota ia e pe ona lalampapa au ai suia whaipule ia ole i tū tawanga vale ia le nalo se e mai ai ia le vaenga whai le whaatutua i le tua Samoa watasi ia i le lato toninga lanu mumu ia ole i tū taumatau ia le loo ala lampapa au mai ia le vaenga whai le tuangai ia po le vaenga le HRPP ia le nalo amatalawa na ngā solo atu ia ali whaipule pe o na moli mawina ia ole no fua ia
e u mai pātua tu lolu whaafunga mai, ia le alo se e atu ai ia sui tūto tasi, ia pe o le awhionga ia whaalongo ka piliele, whaalongo le lua, ia o le tūmalo whaapalota si umu, ia o le urua i taimi fo ili nei, ia whaapena o na se e mai ai le awhionga ia ka peli, whaalongo ka peli, ia e le tofi o le tūmalo. Ia, ua anga i atu fo i tonu, ia le stasi fo i o whaipule, ia le awhionga i atu ia le ota, le toa, le whionga ia le toa tu ia, ia ia le na ua whino i atu fo i, ia e nisi o sui a whaipule, e tonu le malu, ia se e fo i no fuanga i peona iai. Ia, mon mawina foi ya le wanga mai ma se e tonu tātou mota ya nisi foi o liim tamai tai wha masino ya tūlanga i pe ona ya i foi le lātou ngā luenga wha masino ya e lo tātou wa atunu nei ya le nā ua to ai tonu watu ya e te tonu le malu manga i atu i lātou no fuanga ya e pe ona wha sino tonu mo i lātou ya e le nei vaenga le tai au o lo tali pea ia toi titi lava anga i mai tūlanga i pe ona iai ia mai mai e tātou ali ima tamai tai whaipule i tonu mo tai lātou no fuanga ia a mai se fo tātou walaulia o sailini le ana langona atu ia o le whaafonga le tātou tunuu ia o le awhionga le li whaamsin sili ia to ai taunu atu fo i tonu le tātou lotoa ia lona sa ia e pe ona anga ia tuai ia e le nei vaenga le tai au. Ia, na o silisilato wa to ai tau nuu ia stasi fo i o ali i whaipule ia o le awhionga ia 5 gram tua lau le lei. Ia. Ia, le ua to ai tau nuu. Le awhionga ia 5 gram tua lau le lei ia o se tasi fo i o sui fou o le Palemene lea ua tūla i mai ua filifilia e le tū malo vai maunga numero 4 ia i le paia inga le nei lona sifun ma le valu. Leo mai tau watu ta fili o lea ua taunu watu i tono le maota ma feilo ai atu foi i isi o na uso a whaipule ia o le a whaapea o na whaatauto ina i le tai au nei. Lea ua mai tau watu ia ua whaifo isi to tele o nisi o le tū lea a le vaenga whaupwhaia le puipuia ia tau tangata le HRPP ua to ai tau nuu le maota e pe o le fionga ia tu ia le fionga le tama al fale tu ia pua le toa o le tu malo sa fata numera lua. Lea ua tu la mai ai i na ua filifilia foi le whainga filifilinga le tātou atu nuu mai tau atu foi ia ua tau nuu le fionga ia le ati nuu Wayne so ialo ia o le sui o le sui whaipule o le tu malo fale ata numera lua ia ma o le afionga fo ia le atinu upe on silafia ia ele i faia sana palota ele fainga palota tele le atinu ona o ia lea ua na o le totasi o ia na mafai ona sao mai ina ua faapea ona le manuia nisi o uso po nisi o sui ia mai le faai unga fo ia le faamsinonga ia ua taunu fo ia le sui faipule ia namla ulu Sami Leota, ia o le tu malo o faasale leanga numera tolu. Ia mo felo ai atu foi i isi o na uso a whaipule. Ia whaapea lava o na anga i mai ia le mamalu o malo whaalo alongia ia po o sui filifilia o le maota o le a whaapea o na whaatauto. Ina lewa mai tau watu wa anga i mai le taitai o le itua ngai. Ia po o le sui whaipule foi o le itu malo o le pā. Ia le afionga ia tuila epa, lupe soli ai, ne ioti, Dr. Sailele Malia le ngaoi lea wanga i mai totonu o le maota ia awa le tālia o le taimi o le whaatautonga o sui mamalu o le Palemene. Ufelo i atu i le afionga ia i le sui whaipule foi o se tasi o sui fou o le sui tuto o tasi ia kape whaalongo kape liele a whaalongo ia o ia lea ua tūla i mai le tu malo si umu ia lea ua suia ai ia lea fionga ia tu leota ia lea sa tūla i mai le tofi o le tu malo si umu
taunu mai ia le afionga i le taitai o le vaenga whaupwhai a le HRPP ia po le vaenga whaupwhai pui ai a tau tangata ia po le itua ngai foi le afionga ia tuila epa sa ilele malie le ngaoi lea ua afio atu ilo na no fuanga ia a whapea foi o na ngalulu e pea ia le ofisa o le fono ia mo le whaasino sinoina ia no fuanga o sui mamalu o le Palemene ia po o sui fili ia lea wanga i mai mo le whaatautonga i le tai au nei. Ia, malo maui so atuai ma le afionga i le sui teitai o le vaenga whai le HRPP le afionga ia whanatoi la uofo pia ia i le wheloa ia toi foi ia i nisi foi o sui a whaipule ia ua to ai tonu ua tutono le mota ia e le nei vaenga le tai au ia e pei o le i tū lea tau matau ia sila mali mota ia e tongi papae ia mala latou whaasolo lano mumu ula fala lano mumu ia e pei ona mai tau atu ia toi titi lava mai ona nga i mai le to tele o ali mentamenta i whaipule le ito ai tonu mai ia o lea lava ngā solo mai ia e tutono le tātou malu nei le nei tai au ia o se aso ia o te loa le ase se le fiangi wali le nei aso ia mai se vo i la tolu to tele le anga i mai ia ma le mai moa mai ia o le langona na e pe ona iai ia le nei fo i vaenga le tai au ia mai se ai ia o tulanga i pe ona iai ia tātou wa wha moe ia e le nei fo i vaenga le tai au ioe ia o le aso e tasi o mai tātou lo tātou utunuu e pe ona tātou pongi ai ia sa whauau whaupō ma tātou la lafo i le atua lo naanga le lei ia sa tātou whailongo fisili pe tātou te au lia mania ia ai peila wana e tau ma whai atu tātou whaasalunga ia e moli o atu i tono lo whalewhainga luenga to tono lo maota ma lau lawa ia to tono lo sa lunga le sami ia po o lunga fo i le ala tele ia po o uta fo i le manga vaiane le tai au po o to tono whale le langa ia o teilo fo i la tolo o whenga mga luenga ia paulawa leo le vaenga leo lo iai o lo o anga i o malawa ia tātou whaasalunga ia ina ia mawhai o na sila fia ai tulanga uma pe ona i tau le manga le nei fo i tai au ia o lo o whaavanoa lava ia no foi ia o whaululunga na matanga luenga le malo pe ona sila atu iai ia fionga ia le aso rauni ai alupotea ia o le sui office sili ia a le matanga luenga o sota inga whaamtalanga mteko na losi ia se e fo il no fuanga pe o na whaavanoina ia mo whaululunga matanga luenga ia ma ofisa te tele la tātou malo o lo oanga i mai pel tātou tunu ia o le fo i mai tawato le ua anga mai tonu tātou malu nei ia le fionga le president o le kale sia wao me tisi ia e tonu Samoa ia male faletua ia ua anga ia tu fo le no fuanga i pe ona faasino ia e lala papa au iai tele vala aulia ia o pa ia le ainga salevi ia o sunga i faululunga o e kale sia SS ia e tono tātou tunu pe ona iai le e kale sia e whakasa e kale sia whaapototonga Kirisiano Samoa ia o le e kale sia metitisi o le e kale sia Assemblies of God ia o le e kale sia Peace Chapel ia o le e kale sia Worship Center ia o le e kale sia le Asofitu o le ekalesia moli mau Iova ia o le ekalesia Portesano o le ekalesia o le mamona ia po o le ekalesia Yesu Keriso la upa ia aso ngatai ia o niso ekalesia pe ona ia i foi ia e te tono le tātou tunu le alo wala ulia umalawa lo ekalesia Nazareta ia a mai se foi le ekalesia le kana ia ma malu ma le paia ia o le paia la inga salevi so se fata faita ulanga fia ma so stovine fia ia le lo mai tawatu ia o wala au lia na lea ia i tono le tātou wa maota nei
Ia ai mai se foi ia o ekalesia mai ia tunu mamau pe ona ia foi malanga mai ia le sunga le apostolo ma le fatua le ekalesia hosana ile la langi atoa ia le alo mai tawatu lo se le no fanga le pa ia le ainga salvi ia ele nei tai au ia e mai tawatu foi ia foi la to ia fa pena ona wala ulia fa apitoa i fa fianga ia ole nei vaenga le tai au ia foi nai tamali ia lo tātou tunu ia le mai tawatu ia olo o anga i mai male pufo ila lea Israelu ia lona winga ia e ia ile fa antinonga le nai tutonu le tātou malu nei ia e se taimi le nei vaenga le tai au ia ole no fuanga na e pe ona se e ia tu iai ia sunga i fa fianga inga malato faltua pe ole fa malu malunga lava leo so Sauniga tele le tātou malo fa atinoina ia ai lava ia suiva ai o le tua i se Sauniga ia o pa ia fo ile na e pe ona moli mawina i tono le tātou malu nei ia uono mea ai ia lo lato se e mai ia ino fuanga i pe ona lalampa pa au mai ai ia ole loa le na ma lau tele na le tātou tunu ia sila ato iai lo tātou tunu i le nei vaenga le tai au o ka se au le lei maui Nioi. Mana ia le whelanu lanu ai, fi le mu, ai maisi o le mana ia o te unga o le maota, ia sa whenga iei ma le ofisa o le fono, a wale wha amoe moe o le nei tae au. Ia manatua, limas fulu tasi i tū malo, lea o le awha atau tō ina o lātou suifai pule i le tae au nei. Manatua, vai maunga numero tasi, ia lea ua tū lai mai ai, ia le fionga ia paunga, te o matavu i tala le lei paunga, ia i lalo le vaenga wha upwhai ane wha atua i le atua Samoa watasi ia ua suia ai ia le fionga ia sula manaia tau ili tui vasa lea sa tu lai mai ai le tofi o le tu malo vai maunga numera lua ia o le alava o lo tu mau to e filifili ai le fionga ia le natai Victor wha afo i ta mapua i lalo le wha amalu o le HRPP o Mai maunga numera tolu ia o tai o li iseu, fiti ai maasu o le HRPP, ia lea utula i mai le tofi o le tu malo lea ta fili ia o se tasi fo i sui fo o maota. Numera fa, vai maunga numera fa, ia o 5 gram tualau le lei, ia o vai maunga numera o faleata numera tasi la fionga le tupu fia, fau muina o papo so anai o eti, ia o faleata lua le fionga le atinuu, Wayne so ialo, ia o na ia o suina o itu malo na vai maunga mawhaleata e pei o na sila mai lo tātou atunu ia o isi sui whaipule ia o whaleata numera tolu ia lea fo iwa toi tūla i mai ele fionga ia lea lele pule rimoni a yafi ia whaleata numera whao lea fionga ia ale vena ale sa nganga numero tasi ia o le afionga ia lo au sola male malo kene tisi o pea o lesi fai pule lea o lesi tofi lea leo tele i mai ta watu ele i tau nu mai a tafili o le afionga ia lo au o le tofi fai pule sa nganga momua ia na sa nganga lua la ia leo tu la i mai ai ia le afionga ia fata Ryan Schuster o sa nganga numero tolu ia o le afionga ia sala Paulo Tuala Peto ia o sanganga numero fa o le afionga ia le fue pelenise le levanga ia lea o lo tu la e mai ai le tofi o le tu malo lea ia o sanga o ana lofi numero tasi ia ua filifilia mai ai fesolai a pulu tu singa tu si upu tu mala ana lofi numero lua ia o ai ono Alec Ekeroma ana lofi numera tolu ia o ngasiata tanuvasa Valelio tanuvasa Peto ia o ana numera fa o afamasanga leone ia o le tasi leo tamaitai lea fo ie fo mai le tofi afamasanga leone mati va ili masame ia o a inga i le tai, toi tu lai mai ei foi, awa pa au mulipola, alo i tafua mulipola.
ia o fale la tai ma sa matau le ua toi filifilia ia le fionga ia tolonga tā tile i le tofi o le tu malo lea. Ia pe ia lea te mai tau atu tasifo i le whaipule lea le i to ai tau nuu i le maota i tua nai mato. Masalo e le o toi mamau se taimi a wa o loo fua lava i lunga ia o le taimi whaatulanga ina o le tātou Paul Kalame ta fili. O le whanga mwhale ase e la o toi filifilia ma iai Masina Lupe le atua vau makesi a Masina Lupe ia o sa whatatasi le o tu lai mai fo ile tasi ta mai tai ia o le afionga lea ia fui maono ia seve te i fui maono ia o sa fata numero lua lea o tu lai mai ai le afionga ile tama alfale ia tu ia pua fuatongi le toa o le isi tu malo ia o le su o si umula si umule o tu lai mai ai le afionga ia faalongo asuao kapeliele faalongo ia ma o le fionga ia asuao o ia faalongo ia e fofo i le tula i mai le tofi mana tua i le fainga palota la titi ale tu malo si umu le fo i sa tau vai ia le fionga ia faalongo peitai ele imanuia ia le la umanuia mai le fainga filfilinga tele ne ia le atunu ia ma le tu malo fale alilitasi le o toe tula i mai ia le fionga ia toe lupe maui au tele paumulinuku onesemo ia male fale alili numera lua ia o le fionga ia fui maono maiava tito a safo o le tumalo o loto fanga ia o toi filifilia mai fo i le fionga sa fa apito ia fia me na o mi mata afa o le tumalo le pa ia o le afionga ia tula epa lupe soli aisa i lele malia le ngaoi ia o le taitai o le vaenga wha upwhai le HRPP a le pata i tūpā i lunga o filifili ai taufua Edmund taufua o a le pata i tūpā i lalo o toi filifili ai fale o mavaenga titi mai a tafua o le vaa o fonoti ia le afo o toi filifili mai ai mau ati fale si osi poe mai o ano a maa numero tasi mo e wha awo Julius a kui tafunai ia le utoi filifilia mai ia ano a maa numero tasi. O ina lea sa se e mai ai le fionga i le sa. Ala ia sa se pulona ia o le tofi o ano a maa numero lua le utoi filifilia iai ia la fionga suita itai o le HRPP ia la wofo fonotoe nua fesili pia la wofo faasale le anga numero tasi filifilia iai le atinganga matafai la wina i inga ia o faasale le anga numero lua o le afionga ia va ai lua centenary sa mau ia ma o faasale le anga tasi ma faasale le anga lua tafili ia e fou ma foi sui ia lo tu la i mai ai le na filifilia mai tato fainga filifilinga o le afionga ia na mula ulu pali i le ota sami le ota faasale le anga numero tolu ia le o filifilia mai ai wa toi filifilia mai ai wa sa filifilia mai i le isi paia inga ia le o toi tula i mai o faasale le anga numero fa ia wa toi tula i mai ele tamama tua ia le afionga ia tea to o ala peato ia faasale le anga numero 5 ia ua whapea whai o nā tūla i mai ai vui i inga sione i inga o le tasi fo i leo sui fo ia o le paia inga le nei o le awha atauto ina i le tae au le nei ia ma o a tātou sui filifilia na o i tū malo e 5 fultasi ia o le awha apea o na wha atauto ina i le tae au nei a tafili. Ia o le tūlanga na e pei o na ia e tātou whaasalunga. Ia, na sina vaenga lava lea i le maluman pa ia o tātou paanga whaafonga ma tātou paanga mai moa. Ia, o le te talo atu ma le anganga whaaloalo mai le pulenga le tātou wala leo nei. Ia, le tu ipi ma le alata le malo TV iwa. Ia, o tātou whaasalunga. Ia, tautuana le ngangana whaangaina ia tātou comments. Ia, i lunga fo ia le tātou page, tātou 2AP Facebook page, ma le tātou 2AP YouTube channel. Ia, i le nei vaenga le taia, o le aso le nei. Ia, i le toi mo mia hai tūlanga e pei ona iai. Ia, mana mia lawa le tātou i awha atasi iai ma tātou pante patia. Ia, ma tātou tapua ia. Ia, ina ia uli ma sao tātou wha moe moe.
ia o le tatalo atu lana le tātou a pulenga ia e pe ona ia tātou whaasalanga tu sao. Ia i le nei vaenga le tai au, ia ai whaaftai tele loto a moli mawina, ia o tātou whaasalanga o nanga tanga mawhai, ia a le tātou wala ata le malo le TV iwa, ia ma le tātou tu epi, ia o fōlinga fia na le malo le atadoo, ia ma na ia le sila atu, ia maua mai lato atai lunga le screen, ia fionga na ia toi lupe, ia o le suia whaipule, le tu malo whapalota whale alili numero mua, ia e pei o na mai mua tu ia le tātou tunu. Ia a mai se foi o le fionga le na ia Sami Leota. Ia namla ulu Sami Leota. Ia male fionga ia ngalu malemana tile. Ia e pei o na moli mawatu. Ia le na o nisi fo ile na o malu le atido o ile si vaenga o tātou grandstand. Ia mai tawatu faisito o tele fo ile mamalu le atido ule a ngai mai. Ia mai atido mao le alo ia itono le tātou wha moe. Ia ua malanga mao mai e moli mawina. O le fionga na tofia a le to malo wha palota wha palauli numero lua. Ia le fionga ia fiu wha al tane poni fasio vasa. Ia stasi fo i o sui tuto tasi. Ia i lalo le wha malua le alae pe e lalo le wha malua le wha tutua le tua Samoa o tasi. Mana tua fo e ta fili o fiu poni fasio vasa ia o le tasi lea sui fou. Lea ua sui ai lea fionga ia leota laki la mo stelisi o lea satu lai mai le tofi o le tu malo palauli numero lua. O le mai tawatu le wanga i mai, to ai tau nuu foi ia lea fionga le sao whapito, ia lea fionga ia fia me Naomi mata afa, ia o le foi sa tula i mai le tau aveina o le foi, ia a le sa avea ma tamaitai pāle mia, ia ele paia inga lona se fulu ma le fitu na sei mawai atu nei. Ia o le oto ai tau nuu whenua ia tu foi, ia isu ia whaipule, ia e titono le mota, ia ma alala foi mbapa au lona no fuanga pe o le fasina tonu, ia e alala mbapa au ia ile nei tai au, o le foi wa to ai tau nuu atu, ia le fionga ia le ale le pule rimoni a yafi, ia e titono le tato malu nei, ia whenua ia tu foi, ia iuso whaipule a maisa le malu whaipule tono le tato mota, ia ile nei tai au ma whenua ia tu, ia ile a fionga le sao whapito, fia me Naomi mata afa. Ia ua to ai tau nuu le a fionga le hero. E pe ona whaingoa i nai, ia le a fionga ia le pule ia o le tofi lea o le tu malo o whaleata numero tolu. Lea ua o la tauto e whiriwhiri a mai lea fionga ia le pule, ia ese le matango fie o le vainga lea i le mai tau watu, ia whilo ai atu i ona uso a whaipule i le la fo i tu. Io e po le alava le tu o le ale lanu tātou te iai e tātou ese senga ai o le taiao le nei, o le taiao o le whealofani, o le taiao le file mu, ma le taiao le tātou tutu whaatasi, ia o le whaatau toina o tātou taitai o le tātou malo, o le Palemene, lona se fulu ma le valu Samoa. Velo e atu le fionga i le tofi o whaleata numero tolu, i le tofi whaipule o whalea lupo, le fionga te maitai, ia tima, ia leota tima le vai, ia e au, ia whapea foi manisi o sui whaipule o le nā foi tū, ia po le tua ngai foi, ia au whapea o na sila mi o le mamalu o le tātou atunu o, ia o lo o whapea o na se ei mai o lato wafi o anga, ia mo le moli mawina foi o le wha moe moe o le nei tai au. Ia ae na ona toe wha amina tuatu, i lo tātou watunuu, ia o lo whaapeo na mai mo mai lunga o le 2AP Facebook page, ia pe lava o na saunoa tuta Filipepe, ia tātou tutu whaatasi le nei tai au, mai moa mai, ia ma le anganga o le whaaloalo, ai mai se fo ia tātou saunoanga e whai mai lunga o tātou comments, ia se i tautua nā, se i alolofa, ia o lo o whaapeo na sila ma mai moa, le lalolangi ma le mamalu o le tātou watunuu, ia o lo o whaia le tautonga po le Sauniga i whaatautoina ai o tātou taitai.
o tai o le tātou mālo ma le atunuu lea o le a whaataunuuina i le tai au nei. Ia o loo whaapea lava o na toa file mu mea uma o lea ua iwa minute ua te ai nei le itu la e iwa ia mai manatu la e lea o toe mamao se taimi o le a whatonu o le iwa lea o loo whaapolo kalameina e a mata loa ia ai le Sauniga o le whaatautonga i le tai au nei. Le tautua a le si ufofonga o Samoa le 2AP ia whaapea fo i le ala ata le TV iwa o loo tu sa awatu ana whaasalaunga mai le maota i tuana i mato a wale wha amoe moe o le nei tai au. Mana tua e a mata le Sauniga alotu na so o ai lea ma le Sauniga wha Palemene ia ai wha ai u le Sauniga wha le malo lea o le a wha tauto ina ai ia le mamalu o le kāpene tafou wha apea ma le o afionga i minista ia ma minista lango ia le Sauniga wha ai u lea. Io e a o le Sauniga ia le tai au nei ia o le a whaatauto ina ai ia sui mamalu uma o le Palemene o Samoa i lana paia inga le nei lona se fulu ma le valu. Ma o le aso le nei se fulu ono o Setema ia o le aso o lo o whaamauina i totonu o le tala whaasolopito o le Palemene o Samoa o le aso le nei na whaataunu o le Sauniga o le whaatauto ina o le Palemene lona se fulu ma le valu. Ia o lea o loo mai tau atu ia ua wha atu mulia i tu e wha o le maota i tuana i mato ta Filipepe. Ia, malo, sa o nei lava a maui le tulanga be ona iai mabalu le tātu o tunuu. Ia, o loo anga i mai. O loo mai tau ina atu lava. Ia, le anga i mai. Toi titi lava i le o te mau, stai mina i minute. Ia, to ai tau nuu fo i leo le tātu wala ulia whaapitoa. Mantua lea fo i loo wala ulia whaapitoa lea fionga kovana. Ia, a le tātou a motu i sae. Ma loa tutuila mamanua. Ia, o loo mai moina fo ia tātou whaas launga. E le nei tai au. Ia, toi whaatalo whātou ma lo lawa le sui fo manuia. Nei a tātou pa anga. Ia, to telefo i nei a tātou tangata Samoa. Ia, le alo lala pa au ia tunuu i mamau. Ia, mai se toke lau. Ia, talo wani. Ma lo le sui fo manuia. Ia, ole se e mailena le a fionga. Ia, e le li Palemia filifilia le fionga la auli le bali atoa le watea po la taivao Fosse Schmidt. Ia, ai mai se ona tua atu lo o se e mai ai le fionga le ingoa matua. Ia, ale vena ale. Ia, e pe ona iai. Ia, la tātua wha amoe moe le nei tai au. Ia, o le a fionga na tuila epa lupe soli aisa i lele malia le ngoi. Ia, ai mai se foio le a fionga ia le whaumuina le tupufia. Ia e pe ona sila mtanga ia tu iaila tātou tunu. Ai wha malo le lava papale, wha malo le onusai, ia malo fo i le wha fonga mai, mana mai mo mai le nei tai au, ia o le tala wha asolopito fo i le nei aso, ia ua moli mawina e le langi atoa. Ia e le wha onga ina fo i o upenga ta wha ilangi, ia mai se ta inga wha nei ona po o tātou iai, ia waile iai ni mea ia i la aso. Ia ina i o tautua a, mana i o mātou mātua. Ia sa asa ina le ngasa o le taitai au. Ia ele iai ni vaenga i la aso. Ia e pe sa na o le si ufonga lava sa mol tu e pi. Ia na o le leo lava sa mawhai o na wha fonga ma iai. Ia e tau o le manga o lea fonu tanga ma lea wha moe moe tele o le tātua. Tunu peitai. Ia a whai o nai te alala mai pāpā au ia tunu mamau. Ia po nai fo i te mafuta mai wha fonga i tono lo moota ma laulaua. Tono lo whanawhai ngā ruenga. Ia ua mawhai lawa na tātou sotai. Ia ili wha ngā ina o whi sota inga wha nei o na pō. Ia e ala leia tātou wha salaunga. Nai te mua mai sila mai. Ia o le tā o tonga le nai pei o na iai te tonu le tātou mōta. Ia ili tai au nei. Ia maona fōlinga wa aia le nai le lofi mai. Ma le anga i mai, ma le sangi fia mai. Ia o le mamalu malpa ia o sa tātou o tadou. Ia e tūlanga pe o na iai. Ia, wa ese fo ile langona la tau ia i te tono le nei malu. Ia, o le langona le loto wha aftai, o le langona o le fia. Ia, o le langona fo i le wha ngai e tia. Ia, o le langona tātou tau whai wha aftai le anga le leo le atua. Ia, o le lea lava ua tātou iai. I nai toi minute lo te toe ona amatalia lo ia lo lea. Ia, o le tātou Sauniga ma le tātou wha moe. Ia, i le wha tau toina. Ia, o sui mamalu uma. Ia, o sui a whaipule. Ia, e 5 sulmatasi tono le mota fono le Palemene.
i lona paia inga lona se fulu ma le valu le nei ia ai mai se fo i le afionga i le Palemene ia le afionga honorable aule le mali atoa le watea pola te vau fosi schmidt ia ai mai se fo le valu ia o lana kapeneta ia ai mai se ai o le faatautoina ia o le afionga le fonga fetalai ma le afionga i le sui fa fonga fetalai i le motafono o le Palemene ia i le paia inga lona sefulu ma le valu ia i lo tātou tunu. Ia, whaabalo, mai tawatu to tele lava i la tō lo mai mo mai tātou penga te whai langi e le nei tai au. Ia, ma lo fo ia o tau tātou sanga. Ma lo te talo, ma lo tā puai. Ia, vi ia le li o tātou ia i le nei tai au. Ma nei ale filanu lanu wa i o le mauta i tuana i mato. Papa e mu ia ma le filanu lanu wa i o la e o le mamalo le antunuu. Mai tawatu fo ia i a fionga i ofisa sili po o whaululunga o matanga luenga ma whala po tonga le malo ia lea o lo o whaapea o na fifio mai i le nai tu o le maota ia i lo lato no fuanga fo i wa mai o na whaatulanga ina a wā ia le moli mawina o le nei tai au ia ai maise o le mamalu o le atunu o lo whaapea o na awa iatu iai ia i le moli mawina o le Sauniga taualoa i le nei taia o le Sauniga o le whaatautoina o le Palemene lona sefulu valu a le Samoa le tātou atunuu ma le tātou malo ia ai maise o le whaatautoina o le afionga i le Palemia filifilia o le tātou atunuu ia pei ona tusi a au ia i lo tātou atunuu i le whainga filifilinga na se imawai atunei le afionga i ala aulia le mali atoa po lata i vau fosi schmidt ia lea o le a whaatautoina i le aso, i le Sauniga whaale malo, whaatautoina ai, ia ma minista o le kapeneta, whaapea foi, ma fionga i minista langolango o le kapeneta Samoa o le a soso o ai nei. Ia, o lo o Tauaofiga mu ele ai lava se mea o ngā se, ai mai se lava foi i le maota, ele ngata o le maota i tuana i mato, ia whaapea foi lo tātou atu nuu ta Filipepe o lae Tauaofiga mu lava mea uma ele ai se mea o ngā se, o lo o tapua i ma le file mu lo tātou atu nuu, ia a wale tapua ia o le whaatautonga i le tai au nei, ele o mawhai o na pa au uma lo tātou atu nuu i le maota i tuana i mātou a wae mauti noa, i le tai o na ngā whatia le maota ia lo tātou atu nuu atoa, ai o lo o whaapea o na tāpua i mai i lunga o a tātou whaasalaunga tu sao. O le mea lea to i whaamanatu atua i lava, ia i le mamalu o le tātou atunu o lo o mai moa mai, i le ngata o atunu i whafo, whaapea fo i Samoa ne ia se i tautua nā le ngangana i whaonga mai i lunga o le tātou live, ia ona o lo o whaapea, ona mai moa o tātou mātutua, ia whaapea fo ia tupu mata mālii, o lo tātou atunu o lo o mai moa mai lunga o tātou whaasalaunga tu sao. O lo o whaapea o na manuia le nei tai au, whaapea foi o na fifio, ia le mamalu o sui filifilia o le maota, ia ai maise o malo whaalualongia, ia ua whaapea o na taunuu i le maota, i tuana i mato, ia mole mawina o le whaamoe moe o le nei tai au, o lea was fulfitu minute, ua te ai nei le tu la iwa, a whaapea o le nai te mai moa mai i atunu i mamau New Zealand, Australia, Amerika o whea lava, whaatalo whaatu tātou porkalame ia te oe, ia whaapea foi, ia lo tātou atunu i Samoa nei, le o mawhaina pa au mai o lo o mai moa i lunga o le tātou live, ia whaatalo whaatu ma whaamalo mo le nei tai au, ia o lo o manuia mea uma, i le alofa ma le anga le leo le atua o ia, na mawhai ai o na whaatau nuu le tātou whaamoe moe i le nei tai au. Manatua, a whao le iwa lea na whaaporo kalame mai ia e a mataloa ia e le tātou poro kalame te Filipepe. Malo, ioe, o le tulanga na maui in mai moa to fo tātou tuduu, ia o ni se voi nā tātou wala ulia whaapetoa ampasa o tuduu pe o na iai ia Japani, ia o Saina, o New Zealand, o Australia, e pe o na wala ulia whaapetoa, ia e la tātou whaamoe moe tele le nei tai au, ia o le mai moa mai na, ni sina o sunga i whaafia inga malatou whaltua, ia e le tala luma lea, le opito mai luma, ia so o tuai le tu al nufua lai lunga te isi atu, ia o lo se e mai fo inisi o mamalo le atunu,
ia e pe ona mai mo iai ia a o le talanga le pito mai luma no fuana pe ona e sila mai iai ia o nisi fo inao o tātou suia wala ulia ia mai a tunu o lo tātou whaipaanga pea ia ma tu mai la lātou tau au le tele ia o ati na e whai la tātou malo ia telefo ina saa mai la lātou so swani e lo tātou wa malo. Ne mai tau atu ta Filipepe wa tau nu isia tātou malo fa alo alongia i le nei tae au manatua o le afionga le Kovansili ia o lo fa apea o na malanga mai malana au malanga mai a Amerika Samoa ia e moli mawina le fa moe moe nei ia fa talo fatua ia Amerika Samoa o lo tapua i mai ia i fanua ia a o malanga mai ia le afionga le Kovana ma le au malanga ia mole mawina o le fa moe moe ia ma le vala aulia fa apitoa ia i le whaatautoina o le Palemene lona se fulu valua Samoa i le tae au nei. Ia lea mai tau watu ua whaatumulia i tu e fia o le maota, ia i le mamalu o le awala aulia, le mamalu o le tātou watunuu, ia ai mai se foi, ia o sui mamalu o le a whaapea o na whaatautoina i le tae au nei. Ai le ngata i lea, ia o le whaatautoina o le taitai o le tātou malo po le afionga i le pale mia filifilia o le tātou malo le afionga ia la aulia le mali etoa po lata i vau Fosi Schmidt lea o le a whaatautoina i le aso i le Sauniga le nei whaatautoina umai fo i masui mamalu o le Palemene lona se fulu ma le valu o Samoa o se tala whaasolopito o se aso ua whaamawina i le tala whaasolopito o lo tātou watunuu le a tae au le nei ma le aso le nei se fulu ono o Setema lua afe lua sefulu ma le lima ia whaaftai atu fo i tātou atunuu ia o lo whaapea o na whaaftai mai i le tātou ngā luenga o tu sa watu o whaasalaunga malo o lava ia tāpua i maia o le a whaapea lava o na longolongo puia li i lo tau mamalu ia awa le tātou whaamoe moe i le nei tae au lo o toe mamau se taimi lea ua lua sefulu ma tasi minute ua te ai nei le tu laiva afa le tu laiva ia o na whaapea leo o tu sa watu le Sauniga i le nei tae au manatua e amata i le atua ia e whaai ufo i le atua e amata le Sauniga alotu e taitaia lea ia e le susunga i le whaawhiangainga ia Reverend Panapa Fata To'o o le Kalesia whaapotopotonga Kerisiano i Samoa i Sasina i le motele i Salafai taunuu le isi sui o le maota ia le afionga ia loau sola ma le malo kene tisio ia lea ua taunuu i le maota i tuana i mato ia awa whaapea o na fifio uma ia le tele o sui faipule filifilia o i tu malo i limas futasi i totonu o le maota i tuana i mato ta Filipepe. O se tasi fo i tātou wala ulia whaabatoa mai le malo Amerika Samoa, le whaafunga mai le tātou tunu u lea ua to ai tau nuu ma se ei, ia e tonu tātou malu nei, ia o le awhionga ia toa olo ma nei a fruen, ia o le presidente o le senate ia Amerika Samoa, ia pe o na malanga whaatasi mai ma le awhionga i le kovana, ia ia tātou sui ia, tātou wala ulia whaabatoa ia mai le tātou auso ia ele moto fia fianga i pe ona iai ia sesilanto la fionga na ia pali sunga pali ia mai se fo le a fionga ia palu salue ia oni si fo i o tamali il tātou tunu ia sa ia ila lato sao i tutono mauta le Palemene ia ilo tātou tunu telo niso tau sanga watuna iatu ia e pe ona o le fionga ia palu salue ia o le na malanga mai ta fili o ia lea o lo o avea makone sula o le malo Samoa i New Zealand au kilani ia palu salue ma le faletua ia malelenga ia le pe ona ta ua o lo o awai tonu o le maota i tuana i mato mo le whapea fo i ona malanga mai ia mo le awai mai i le Sauniga whaapitoa o le nei aso ia i le tala whaasolopito o le Palemene o Samoa o le whaatautoina o sui mamalu o le Palemene lona sefulu ma le valu. Mana ia tūlanga nā o le ai ia o te loa o le to te le lawa na ia tātou a tangata ia lea lo a maiso te mali il tātou tutu ia o lo ia ifa ia lato o nanga ia tunu mabau
o le anganga le na e na ia mawhai o na anga i mai ia e moli mawina mawhai fo isa lātou sao le Sauniga tele nei le tātou o tunuu ia e pe ona ia ile nei vaenga le Tauao ia ai e le tantu nunga maui ia o le a tu ina to i loa tātou whaasalonga ia i tona i mato ia mo le nei taimi o le Tauao ia tātou wa mo le amatalia lo ia o tātou whaasalonga.
Vai ane le pauo le maota. Lo fio ai le atua i le menei. O te ofo alofa mwhata alofa atu. I le swafa mamanu no tātou li o Yesu Keriso. O maia si o tātou tāpa i atu no tātou atua. O maia tātou alalanga fie fie i le lii. Ia tātou alalanga i le papa lo tātou o le tanga. Ia tātou atu o na luma malevi inga. Ia tātou alalanga ia te iei pese. Ia tātou wifo ma ia tātou punu nou. Ia tātou to tutuli i lumo leli o le na whaia i tātou. Talo mo le nganga pa ia. A nganga pa ia elo mātou fisoasoa ni sili. O le tonu ma le lei ai le tāpua inga wa whaia nei. O mātou mai wala awa fio mai. E te amai o le file mui o mātou loto. Mātou te mawhai o na whaia le nei tāpua inga. I le nganga ma le whamaoni lava. Ia i watu lo lava vi inga. Ai tu mau le whatau wa o le tangata ang sala. Yesu Keriso whaolo mātou mai te tālo atua i nei lava. Tātou vi ia le atu e le pese o Sauniga le ofai pese le ofis o fono. Suma le iwa le vi inga o le pese le kalesia metis.
tātou whasangati a tātou tārsanga, o le talo le whaaftai, o le whātou senga, matui nātu nisi o tātou manaonga, o le au tōlolo wina nisi o mtau, ai te talo ma le tofi le mū le tāpo inga, tātou uifo ma te talo ilo tātou tua. Ia tātou whaaftai le atua le tamā o le ona le mālosi malava, i lona anga le lei ma lona lofa pale pale, wa fuai le tai au fou o le tai au manino ma le tai au tutoa. Ina wa tau nuu manuia le whamoe moe o lo tātou atunu. E ala i lana sailinga ma le filifilinga, o i lātou wa fuai le ni Sauniga le ni tai au. Tātou whaaftai i le atua, ono le tuu lalo peo le nganga pa ia, o lo whaipele ma fisoa swani o tātou tangata. Ina ia awane i manu malo le li le lalo langi, mana whao sosonga. Ai ia whātu mau peo na tū māti e Samoa. E ala e lana whitau siai, malana anga whialo aloa. Ia tātou whaaftai i le atua no Samoa lo tātou tofi, o lena fua ina mai mo i tātou. Tātou te tali alofa tuai lo nang le lei, ma lona wha maoni i lea taimi ma lei tuasu, a o tātou iai le nei lalolangi. Ia tātou whaaftai whaatasi i le atua, ono o tātou uso mai whafu. E o loang le lei ma lo lofa mai. Ma visoa soani li tau watina ina o si o tātou malo. Ia tātou whaafutai le tuolo na tuspa i o le taiala. Whai lea masuli o tātou vae ma mana malama i o tātou wala. E taita ina i tātou i le ala o le whaolatanga. Ai au lava le ala o le malaia ma le whaafanonga. Ia tātou whaafutai le tuono o tāleni ma ngā waa. O lo ma manu inai ana tama whanau. A wale tauto ino lo tātou atunu. I le māta fele o tō whinga. Ngō tātou wala wina. Whaaftai le kalesia o lana i tūpā. Ai maise le nofu te tālo mpuna nou. A wale manui o Samoa. Ia ta talo le tangata lawa ia. I ofo ina atu lana whaaftai i leli. O lona alofa ma lona whamaoni wa telena ua. Ia tātou whātou ese i le atua. Ono i tātou o se atunu e whāwai i le atua. A wa telena tātou ese mai ana o leli. Tātou whātou ese i le atua. Ono o manino o tātou wa aila na tula whono. A wa telena tātou solipala. Ono le whātino ino o tātou lava mana onga. Whātou ese na umatua le tala le lei lau whanua Samoa. Ao le lava i tau tai ma tau whanga i tātou. Ono le tele o mea wa tō sina i o tātou loto. Wā fuano tātou le manino le whalongo. I le atua malan tala le lei. Tātou whātou ese i le atua. Ina ia whamangalo lo tātou atunu. Whamangalo tātou taitai, taitai whanmalo, taitai whare kalesia, taitai o no, ai mai se lava o tātou ainga. Ia whātou ese le tangata lawa ia i le tua, i ni mea wa lapele na au nanga, wa le tonu ai o nala.
Ia tātou tālo whaatasi le tua o manuia. Ina ia na whamanuianga I lunga ia Samoa. Ai mai sei lātou nei wa Tauaofiga mai filfilinga a I tumalo. Ina ia mata tau I la wafio. Malo lofa ia ta oe. E manuia ele taitaina o Samoa. Ia whamanuia I le ama manu lo tātou o tunuu ma le masiofu. O le fono sui Tauaofiga ma whalitua. Whamasino sili ma le whalitua. Ai maiso tūlanga tofi lo tātou malo. Tai nane le tāpo inga te tālo, tai tai o kalesia. O lo no manu mo le manui o lo tātou atunu. Ia tātou le tālo ina ia vele nei paya inga fōu, wa tātou o waile nei as. O se suinga le leilea mo le amatanga, ma le ngā solonga mo le lumanai. Ina ia tapule la wo fio manuia, e tai ale nai o lātou wala. Ina ia lātou maua le no whalofani. Tau soa ila venga, ma soa le pule, a wale manuia o Samoa mo a tai au. Ia tatalo le tangatalawa I e se mea mamafa ilo na finangalo I le nei tu wasu. O mātou tatalo I wa folo sia le atua mamana. Whātasi ma le whanau na unga o mātou loto. A iai lava ni mea te sila fia e manui ai Samoa. Ta tala mai puna o whamanianga. Se te mi wheo mātou whalongolongo lo whetalai mai. Tā pena whale a ngā ngai lo watunu. Ai mai sei lātou wa aunga iai le whamoe mo le nei as. Ina ia ta pena le tino le mawhau whau ma le nganga. E whai ai lātou ma o mea whinga aluenga. E tau tua si o mātou watunu. O nisi o te tālo mo wheo na whale o ina. Whātasi ma le telo te tālo I le loto o le tangata. Talia mai. E ala ia Yesu ke riso le li whaola. O lena o ia te mātou te tālo, lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo suafa. Tātou pese le pese o Sauniga le official phone.
Bible reading for this morning is taken from the Old Testament reading, 1 Samuel chapter 19. I shall read verse 1 until verse 7. I use a sermon version for our reading for this morning. Mai le tus faitau o le nei aso pe ona e le whaasolonga, Samuel mua le mtapus fuluiwa, whaiu mua e whaangata le whaiu poe fitu o te faitauina. Ai ei fo isesi o santus pa ia, ta ua fo le tato o wai whaatasi. O a fionga whaitauina lo tato utua. Ona whaiane leo saulo iai o nā tana lo nā talii, a tō foi maana au na uma, ia lātou whasioti a tāwita, a o i o nā tana le a talii o saulo, sa tele lava lo nā lofa i a tāwita. Wa tau mai i o nā tana i a tāwita o whapea, o lo lama saulo lo utama e whasioti a te oi o le nei. Ia oi a te oi se itai ao. Mai e nofo i se me lilo e te lafi ai. Awa. O te aluatu o te tū tawhatafa o lo utama. I le whanua e te iai. O te tautala fo i lo utama i a te oi. O na i loa lea pe whapewhea. I lo utau atu i a te oi. Mo tautala le leo nā tana ia saulo lon tama ia tā vita, o whai atu fo ia te ia. Aua ne ia ngaleanga le tupu ilan au no tā vita, a waile ia ngaleanga uia ia te oe, a wanga le lava uia ia te oe. Na e tuu fo ilo na ola ilo na lima. Mana fasia le Filistia, na whai e fo ia le li ili whaola tanga tele mo Israel uma. Na e iloa fo, Mafia fia iai. Seale me e te anga leanga ai i le tangata i le sala. Ino e whasioti fua ia tāwita. O whaalongo saulo i le upo i o nā tana, maua tautoa ai ia saulo. O loso i fua le li, e le whasia lava o ia. Tauiana ia whaamanuia mai le tue ana le whaitau, ma whaalongo longo i lana tuspa ia. Ia i le tua pa ia pele vi inga, nei se yo i le whaavavau lava. Amene. Ia maalie fo ia te oi upo lo ngutu ma fau lo loto le li ie. O lo papa ma lena tongelina lo whatauwa. Amene. Wa mauani se matua mai le whaiupo e tolu ntatu whaitawina mai le mua Samuelu ilona mtau pa suluiva. Al whaiupo e tolu lo i uwhapea. O te aluatu o te tū tawhatafa o lo utama. I le whanua e te iai. O te tautala fo i lo utama i a te oe. I le whasolonga whaitau ngā tuspa ia, e ka le sia kerisiano i le nei asu. O lo whape mai, tā vita mai o nā tana. Le asu sā, fō wale saulo i le atua. Manatu o nofu whale lea, manatu o tū, i o tō whina ma wha moe moe. O ana nafi, tā vita ma koriata. Le whaingo o fie, o na whāto i lalo le tangata o le atua. Le saua ma le wha mawalunga o le tangata. Ai whāto i lalo le suafa o le li. Whai mai tā vita, e te sawi a te au ma le tao, ma le talita, ma i tū umo wata pena ai le tū taua. A o te latu i a te oe, i le suafa o le li o le atua o Israelu, le atua o Samoa. Nā te whāto i laloina le whili. Ale tai au nei, o tā vita ma i o nā tana. A tala nolo i a tā vita ma i o nā tana, wa tala noa le whainga wō. E iei moanga ngana wha Samoa, whapea, e wō fōa. E ana fōa le wō, e nai ese le mea nai te alofa i listangata. E ese le alofa, e te leo alofa i se wha maoni. A e te alofa i le tauwi
Peitai. E ana mau popo le mafutanga lea. Ata vita mayona tana. Na elese alofa fale tangata. Elese alofa fale wo. Ale alofa fale atua. O lo famataleina le upo eleni. O le agape. Means God's love. Le alofa na o le atua. Le na puna ifo. I le vao le auso nei. Le alofa le ngata na faatino le osi ngā whenga inga. A le alawa na faatino. Ina o tatala e iona tana lona ofu tala loa. Ai fo wai a tawita. Fai maile tu stala. Wa le ngata na tatala a wato ese. Ma fo wai atu ya tawita. Fo wai le pelu. Fo wai le aufana. Fo wai le futino. Fo wai le fusi. Le alofa. E lena upu. A le alofa e whamaon. Le alofa na o le atua. Le paiae o le paia inga. Sifuru malevana. Le alofa na o le atua mana o mia. Tau te whialo lofa iai. A wale ngā solonga o le ni paia inga. Le alofa lea na le. Da savalia ai e. Iona atana lon tama. Ina wailo lon tama peo na tātou whaitawina nei. O lea wa lama saulo. Sa ili se ala e fasioti ai. Wa ili alofa iona atana ila na wo. Fai mai iona atana i a tāvita whaatali atu i. Ai se uwalo e tū talane o lo utama. I tafa o lo utama. Mo utau tala i a te ia. Ina ia whamangano ia te oe. Wa upu ale. Ale tu alano a iona atana i lontama. Saulo. Ai sea e te anga leanga i a tawita. Ai sea e te anga leanga le tangata i le sala. Le tangata na ia whaia le whaolatanga na la vea i a Israel. Ai sea. E lei umata upo a Saulo. Ai Tauaofiga mai e. E lei umata upo Ionatan. Tauaofiga mai Saulo. Fai mai Saulo. Ionatana o te tauto atu i luma o le atua. E le o se me whapena i a Tavita. Kei tai. Fai mai wa ami e Ionatana Tavita. Wo le mota. A le alime na tupu le mota. Fai mai o la taa. Le la aua Tavita. O whafo sei. O na velo tutui. O ia i le tau. O le se au lea mo tātou. Le paia inga suma le vandu. O mo o mia le alofa wha le tua. Le alofa i le ngata na upu a le loto. Le ngata na osi le whenga inga. A wata tala le ofu. Ta tala mea uma. O le whae longa o le alofa i le uma. Le paia inga suma le vandu. O le ofu na i o nā tana o te tala atu i a te auto. O le mamalu le nā o le atua, o tō ina atu. Ina iau tau au wai le saufa inga malu tau mautinoa. E le o tau. A le mamalu o tātou i tū malo. Le ofu tala lo o tu ina atu i a tau tau. Tau te whai ei le ami o tonu o le atua. E tu sa ma le tau finga, malu tau wala wina. E a fua i le aso le nei. O lisi tā ua o le, tala lea i le wōlea. E a mai ese whi au tā ua mo le nei paia inga. E ala le tātou savalinga i le nei 5 tausanga. O le alofa whale atua o iona atana, wa ia so sofa ai, lo la vafso o tai mlona tamā. Le ane me utu. Wa le tu iona atana i lona tamā, a watu ya Tavita aisea Tavita lai whaia le ami o tonu a wale tu lona tama. Wata lepe ai so tanga. Le so tanga le atali ima le tama o lewa ve esea. Aisea
Manao Yonatana ilona tama ina ia whaia lea mea tonu peitai. Wa le fia whalongo. O te au le mo tātou le pai a inga. Aua tātou te oe whailu tātou malo. Mo tātou so tanga whale tangata. O tātou so tanga whale a inga. Le atou te taula langi mātou whalongo longo pea. Accountability, transparency, good government. E mawhaiuna le tau nuu mena. Pe a tātou wo i te tonu e toi alu nei pai a inga. I le whata ua o tātou so tanga whale a inga. A le wata lepe. I ona tana i le vāmalona tama. Aisea, e manao le atua i a whaile amia tonu. E tusa maloutou tō whinga malo tātou wala wina. Whai mai Yesu, e leso tamai, leso tina. Se vanga nā i lātou uma, o e whaia le whinangalo, ma le amio tonu o le atua. Na i stasi o whaipule na alu vesili, stasi o whaifiau, o lona so tanga lele, o lona ainga. O alu vesili le whaifiau. O whea ele te tū waili i le whai ngā whitwhilinga le whai nei. O whea ele pātina te tū wai. E se le mānai o le tali o le whai whiau. Whai mai le whai whiau. O te le o tū se vāanga whau whai, a o te tū le meo lo iai, le ami o tonu o le atua. Whamoe moe nā le pa iai o lo tō sau whainga. Whai mai mika le perfeta le atua. Ia whai le ami o tonu, nau le alofa, i o tau whio ai. I o tau whio ai, ma le loto mawalano. I le ia se wingo ni tapo inga i whaia nei. Pe a whaia mai a tu foile ni tapo inga. Ai whai tō velo ngā tau a mata atu foi nā nei matai au. E leo toi mo mia ni velo ngā tau. Wa mo mia le sile mu. A le se au nea le atua. Whai me lau ngā wha umi fōle a Yesu na whai lunga le maunga. Amu ia i lātou e wha atupu ina le file mu. A wai whai lātou maa whawhine, maa tali o le atua. Amu ia e loto mama, a wai tau te ilo atu, le pa ia o le atua, le wha vai ei Samoa. An wha moe moe na. Pa iai o lo tātou watunu, le alofa na wha le atua, e wha vai ei lau tau pai a inga. Tau te mauai le whialo whani, ma le oi oi ai, ma ngā lulua whatasi, tau soa le avenga, soa le pule. E le whaingo o fia ngā luenga. Leo o tau tūlai mai, mo te tofi o tau, leo o te talo atu leo, te tala atu leo o tala loa, o i tū mālo tai tasi atu o tau. O le whamoe moe, i awane i whaia o tau loto, ai a whaia le whina ngālo le atua. O le se au leo le tala le lei, mō tātou le nei aso. E tusa ma le whaasino aso, le tāu o le mawhitanga, a tā vita mai o nā tana, e ana umi ma le leil mawhitanga lea, nā lai wha vai le lofa o le atua. Le lofa nā o le atua, na fua i mailo nā tali i pele e tōtas. Le tāu e le ioane tolu lon pai upe suma le ono. A wā u wha pe lavo nā lofa mai le atua. E mana ia pe a tau loto umai tātou le, pai upe le sulono, se tau loto whatas. A wā u wha pe lava, ia manuia lo tau lai mai. Ia ngare leile atua ia tau, i le suafo lo tātou wali. Amene. Tātou pese le pese u Sauniga lau fai pese.
tule lo mai le malenga mai no fali wa se mtu pala o le ngalwenga sa fitai tunga e lo sunga le tau sauni asna sama tunga ngana fa malo fa fitai ile usta io e ingo tula fontu mau fa al Palemene Samoa o le au taitaina taulumanga sa ia mai a fa tautoina se sus fono le Palemene e nate no foia no fo polo inga mai le ao le malo fasilanga o le aso taimi male no foanga mo le fono tanga le fono au fa tula fono mo le talaina lo ia o le Palemene lon sfulu male vad o le malo tuto tasi Samoa o au tui male li fano male to asolo vile lua au le malo tuto tasi Samoa e tu saim ta pulima sfulu lua o le fa vai o le malo tuto tasi Samoa a fe sela won sfulu o tofa ina nei le asolua se fulu ono Setema lua fe lua sfulu lima ile tula e iwa tol sfulu il taiao ile tuana i mato multi-purpose complex e avea male aso taimi male no foanga e Tauaofiga ile fontanga mua le Palemene lon sfulu male vad o le malo tuto tasi Samoa ile mai ai o le fainga palo tauao tuinatu i lalo lo ne lima ile asovalu o Setema lua afe lua sfulu male lima tui male fano vale to asolo vile lua o le ao le malo tusi fa maonia o le filfilia e tu sai male vaenga lima sfuliva pui lua o tu la fono fainga palo talu afe sfulu male iva o au tui male li fano vale to asolo vile lua ao le malo Samoa o te fasilsila ma tui natu lene tu se fa maoni ai le wa tau ai lalo e avea masu fono le Palemene o le malo tuto tasi Samoa tasi le atinu wain so yalo tui natu ma usainia i vai lele le nei asfraile lima Setema lua afe lua sfuma lima tui maleli fano vale to asolo vile lua o le ao le malo e tu sai mal vaenga valu sfufa pui lua le tula fono fainga palota lua afe sfuma liva o au tui maleli fano vale to asolo vile lua ao le malo Samoa o te fasilsila ma tui natu lene tu se fa maoni ai ila tau o tau ai lalo e avea masui sfono le Palemene o le malo tuto tasi o Samoa vai monga tasi paunga te o matavui tala le lei paunga
Vai maunga lua, le na tai Victor Fafo I Tamakua. Vai maunga tolu, tai oli iseu fiti ai masu. Vai maunga fa, 5 cream tuala o lelei. Fale atatasi, faumuina o papo soanai o eti. Fale atatolu, le ala le pule rimoni ayafi. Fale atafa, ale, vena, ale. Sanga ngatasi, lo au sole male malo kenete sio. Sanga lua, fata Ryan Siusta. Sanga tolu, sala Paulo tuala poto. Sanga fa, le fue perenise le levanga. A ana lofitas, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. A ana lofilua, ai ono Alec Ekeroma. A ana lofitolu, anga seata tanuwasa vale lio tanuwasa peto. A ana lofifa, afamasanga leone mati va ili masame. A inga ile tai, au apa au mulipola au le tofua mulipola. Fale la tai masama tau, lupe matasila la vea ngalumalemana tolongata. Le fanga mafale ase la, masina lupe la tuavao makesi pisi. Sa fatatasi, seve tei fuimono. Sa fatalua, tuia pua fuatongi le toa. Si umu, whaalongo asuao, kapidele le lua, whaalongo. Fale alilitasi, toe lupe mau iau tele po mulinuku o nesemo. Fale alili lua, fuimono mayava tito asafo. Lotofanga, fieme Naomi mataafa. Le pa, tui le epa lupe soli ai sa ilele mariele ngoi. Ale ipata itu pa ilunga, taufua Edmund taufua. Ale ipata itu pa ilalo, fale o maa vaenga titimaya tafua. Va o fonti, mau ati fale siosi pui pui mai. Ano ama atasi, mo e whawo tiules a kui tafunai. Ano ama alua, la wofo fonotoe nua fisili piea la wofo. Fasale le angatasi, le atinganga matawhai la wina I inga. Fasale le angalua, va e lua centenary sa mau. Fasale le angatolu, na mula ulu pali'i leota sami leota. Fasale le angafa, tea toala peato. Fasale le angalima, vui I inga, sione I inga. Nganga e mongatasi, va'ao salumalo alofipo. Nganga e mongalua, se wa muli le tufunga fasi toma. Nganga I fo mongatasi, la vea Solomona Paulo. Nganga I fo mongalua, fo isala lilo tuu Ioane. Nganga I fo mongatolu, la auli le mali toa pola te vaofosi. Paisi ngano tasi, amitua nai malolo tautofi Roma. Paisi ngano lua, motopua seve heni afereti pali. Fale alupo, ae au tima le vaiseta. Ala tawa sifo, taitu ave la faitele valoanga ta titi Iona. Sa lenga tasi, ti la fono David Hunter. Sa lenga lua, le lua sangato karene. Palau li tasi, bulipola ana rosa ale morio. Palau li lua, fiu faalatane Bonifacio Vasa. Satu paitea, asiata tavui tafu salevao. Ma palau li tolu, aiolupotea, misa, toni aiolupo. Tui natu mo usainia I vailele ni asfaraile, 5 Setema. Luafe 25, tui maleli whano vale toa suolovile lua. O le ao le malo. E tu sai mai a inga o tu la fon tu mau. O le whatatia I lungo le lau lawa whono le whasolonga suafo suis whono le Palemene. E pei on tu ina mai le tusi whamaunia o le whiwhiria. Watalingo lingoa tu o le pea ma vai tangutu. E pea mua fitalai le malangata po le taulo le tui atua. Awa o lea wa popo le mautanga. Le Tauaofiga maunga matolo tolo. E ui e mota tau ave tia whau. Ai pa ia le malai o le whau tunga tangi e Samoa.
Tulona la le malu ma le malai. Vai atu le suolau sunga le taitai o le Sauniga. O lea wa fio sui fili o le Palemene lona sifulu ma le vada. O le malo tuto o tasi o Samoa. Tulona le tapu inga le ama malu le malo. A fio ngai sui le fono sui Tauaofiga. A fio lau fionga le whamsin sili ma le pa ia o le tutino le whamsinonga. Pa ia inga malato tama. O le tama malona ainga. Leo songa tu mua mapule. Itu au malataua. Ainga le tai ma le vaa o fonti. A fio lau fionga i le kovan sili. Presidente o le senate. Ai ale fonfitalai o le moto sui. Pa ia fai funta o fai ngā malo tuila manua. O le tapu inga lava le asua ma le vai whanua fufo mai tulanga. Sa ole masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le la au nā motasi. Tō le fale ula. Ma upu ia te oe le manua tele. Tulauna le sua tai o e kale sia kirsana uma e Samoa. Pa pele pa ia au na fa uina. Ale atua mo lan tala le lei. O lo tau puna no e whanau no manu. A wase manuia o Samoa. A fifia foi paanga to tino. A Samoa sui o malo mai fafo. Tulauna le tapo inga tangatanu umo o Samoa. I Samoa nei. Maso se tafo le laurolanga. O te tūlai ma le whaloa. E ngā ngana foi ma le avatel. I le suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou li imo lo tātou whaolo. Whailo u leo. E ofo alofa mwhata alofa atuai. I le mamalu o sui whirwhiri o le Palemene o Samoa. Mo le paia inga lona sifuru ma le mana. Awhifia maia. Susu maia. Tala maia o au. O mātou moonga. Whao penga ma whata leni mai le langi. So o tōwhina ngalo. E tango au iai lo o tō walauina. Ia au whatasi le nganga o le tua ia o tō whainga whirwhiringa. Ia manu ia tele. La o tō no whainga. Whirwhiringa o le whongtalai ma le sui whongtalai. O te fia whailo atu mo le sila fia le mamalo le Palemene. Samoa o potu. O finangalo le fionga i le ao le malo. Ina ia wha maania i le whona o awhai tū la whono. E whirwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai. E tusai ma le mataupu whasfulu iwa, ma le mataupu limasfulu. O le whawai o le malo tuto o tasi o Samoa. Wha maoninga o le whongtalai ma le sui whongtalai. O te whasirsilatu e whapea. Wa o tau lima ina nei le whasirsilanga le vaianga whai o le whatuatua i le tua Samoa o tasi. Le fast. O lona taitai. Whatasi ai. Ma sui sufono au wai e whapea. Mo le whailau tusi le fono au whai tū la fono. Vaianga whai o le whatuatua i le tua Samoa o tasi. Tusi whamaoni o le whirwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai. Mo le paia inga lona sifuluvalu le Palemene o le malotu to tasi o Samoa. I le awa ma le whaloalo, ma tutatui nā tuai le malilienga au tasi le vaianga whai le whatuatua i le tua Samoa o tasi. Wa mai asa inia sui sifono e to tolu sifulu ma le tasi. Wa mafuli iai le to tele le whai numero le Palemene fōlon sifulu ma le vada. O le malotu to tasi o Samoa. E ma to te whiriwhiri ai to whinga nei. E whaamauni e tusa ma le mataupu whasfulu iwa. Ma le mataupu limasfulu. O le tūla whono whaamai o le marotu to tasi o Samoa. Whonga whetalai. Tō whau a pāu mulipola a le tufua mulipola. Sui whonga whetalai. A whionga a whamasanga leone mati wa ili masama. Ia whai am whamaoninga o lene i tusi. E sani ngā lima o tasi a sui sfono e tolu sfulu mal tasi. E mo le whasolonga o le whamaoni o le whongtalai ma le sui whongtalai. O le au tō laulauina suafa o saini i le tusi. A le vaenga whao whai. E pei o na o lauina. Whamole mole. A tā uolo suafa o na e tū lae e lea
e whaamao ni ai, le tusi wa tuina mai. La auli le mali toa pola te vau fosi, whaafitai. Mulpola, Mulpola ana rosa ale morioo, whaafitai. Toe lupe, mau iau tele, po munuku o nesemo, whaafitai. Paunga, te o matavui, tala lelei paunga, whaafitai. Ale, pena ale, whaafitai. Fata, Ryan Schuster, whaafitai. Sala Paulo Tualapoto, whaafitai. Fesolai a pulu tusi upu tuingamala, whaafitai. Ai ono Elek Eke Roma, ai ono Elek Eke Roma, whaafitai. Anga seata tanu wasa vale lio tanu wasa peto, whaafitai. Afa masanga leone mati va ili masame, whaafitai. Au pau mulipola le tafua mulipola, whaafitai. Masina lupe le tua vao makesi pisi, whaafitai. Seve tei fuimono, whaafitai. Fuimono maiava tito asafo, whaafitai. Taufua, Edmund Taufua, whaafitai. Moe whaua wo Tulis a kui tafunai, whaafitai. Lea tinganga matawhai la wina I inga, whaafitai. Tea toala peato, whaafitai. Bui I inga, sione I inga, whaafitai. Maao salumalo alofipo, whaafitai. Sewa muli fasi toma, whaafitai. Levea Solomona Paulo, whaafitai. Foisala Lilo Tu Ioane, whaafitai. Amtuanai malolo Tautofi Roma, whaafitai. Taitu ave la faitele valoanga taititiona, whaafitai. Tilafono David Hunter, whaafitai. Leilua Sangato Karene, whaafitai. Fiu Faoltane Bonifacio Vasa, whaafitai. Asiata Tavui, Tafu Salavao, whaafitai. Ma Ayolupo Tea, Misa, Tony Ayolupo. Sainia, Vaawao San Malol Po, Failotusi, Vayan Whaupwhai. O te fia whailo atu, o le swafa le whongtalai ma le sui whongtalai wa whitwhilia. E peon tui na mai le tusi wa utauli maina. Ma wa wha maoni ni tu sai mai ingon tau fast fruiva, ma le mtau pulimas fulu o le wha vai o le malo tuto tasi Samoa. A fionga le whongtalai, tō wha awa paau mulipola o le tafua mulipola. A fionga le sui whongtalai, a fionga a whamasanga leone mati ma ili misami. Tuswama ni o le tōwhia o le Palemene. Mo le whailau tusi o le whono au whai tūla whono. Vaianga whai le whātua le tua Samoa tasi. Whiriwhiringa o le taitai o le malo mo le pai inga lon sifuluwalu. O le Palemene o le malo tuto tasi o Samoa. E tusai malam tau tōru sifululua o le whawai o Samoa. Ma tūla whono tu mau sifuluiva. O mātua tui nā tuai le malilienga o tasi uma. O sui e tolu sifulu ma le tasi le vanga whai le whātua le tua Samoa tasi. E fili ai le susunga ono po la aule le male toa po la te wafosi. A vea matai le malo Samoa. I le paenga sifulu walu. E tu sai mal tu la fono whawai. Tu la fono tu mau. Lo sainia e suus fono e tolu sifulu ma le tasi. Ua i nei o lato suafu ma le seni o le vaenga whai. O te tāpā ma le whaloalo lau fionga li Palemene mo le lafu. O te tūlai I le ava ma le whaaloalo tele I lau fionga le whailau tusi o le whono o whai tūla whono e whātū le lapo e whapea.
Ina ia whatati ese taulumanga le fono o whai tula fono, e tātou tālia le fio mai o le nā fionga i le au mamalu o le malo. Mo le tatala alo ia o le Palemene, se furu ma le valu, alo tātou o tunu. I whaalo alo. Whalua. O leo whātu mai le lafo ma u whalua ina, o le siri po le whamaunia le lafo, o e whingalo isa unu mele ioe, a uesa i le ai, manu malo le ioe. O te whaasisi latu, o whatatia e se nei taulumanga le fono o whai tula fono, mo le tālia o le fio mai, o le fionga i le au mamalu o le malo.
ele tona mato multi-purpose complex ole tu langarana pe ona yai so o lo tatou whatatel pea ile si vaenga ole por kalame o lo whangasolo ele tonu watu lana fionga le mano na malo fionga tumale li whano pa le toa so alo vile lua ia malana masiofo ia ona whangasolo ile ole si vaenga ole por kalame ia pei ona yai te lo le si vaenga ta wole a tadia le tunu ia ole tulango ia ile fungaina o Minster Umor Kabineta ia o te lo tulanga le la fungaina le fionga Palemene sunga la uli male toa le watea polate ba forces met estemi o bulbul mai ia a o fanga solo for the Sauniga o ne fo i Tauaofiga ma lo fa tele tunu e la mai mo la fa fo male ne vanga to tour with Samoa ia a o tatu yai wa tuaile titi le whaanga sononga po kalame ia ona ole tulanga pe ona whafonga drei o whaasitilanga o umana whonga ina tonu le maota lo whaanga solo ile po kalame nei Tauaofiga ia o lo tari il tonu ato lana whionga le mano le malo mo le si vaenga o le po kalame o lo soai ia whaanga solo te loa le a tau whailapa le tātu au nanga ia e tu atu o walo silifia ia tau le mga uma ao lo whaisina malo longa la titi ia ona lo tari il tonu atu ia o lana whionga le mano le malo mo le vaenga o le Tauaofiga whaanga solo ile o le si vaenga o le po kalame e le nei Tauaofiga fau mata wina fo ile tumu male to telo le tonu ia o lo o fio potu tonu o le tuane mato multi-purpose complex e tuane mato o no whanga o lo whapena ona whanga solo le Sauniga whapitoa ni fo i Tauaofiga fau so se whaingara nā pe ona mata wina le nei Tauaofiga ia o talia fo i le tonu o lo fio potu le nei Tauaofiga fau ia le si vaenga o le proklama le so ai pe a to ai tonu i le whionga i le mano le malo Samoa ile no whanga la solo il polkalame ile nei foi Tauaofiga fau to tomo le Samoa spalima i tolu amo e no ua ai le tonu just 50 minutos
tai le nei foi tai nganta ole to tele mo malu le tno wa fio masuatu mo mawina le nei foi Sauniga fa to ya ba ye foi male fa i pu malu le malo o se va inga winga esela na pe ona ye le nei tai o fo o mo le mai le tno o lo talia mo le nei tai mo le tai au ya le to ai to no o le fio le malu le malo ya mo le si va en o po kala no lo fanga solo o le mo le mawina na mo le va ya tu ile to atelo Samoa wa afia poto nei ta se vai ngoming esele le Palemene le sumal balu o le malo tu to taso Samoa ile nei foi baenga o le tahau ya o se vai ngana o lo ye tonu o le multi-purpose complex tona mato ya mo Sauniga nei foi tahau fo o mo fa tu la fo fa ta ti o mo tau le manga Palemene o le malo o Samoa lon sumal balu lo ye nei ia se ia mai a ia le tau watu o le fionga fo i le mara malo ma lana ma lenga whapitoa ia na whanga solo leo ni so vaenga mo le Sauniga ia ma po kalama o nei fo i tai o fo al tu nangana lo tātu iai ia ma tātu talia mo nei fo i vaenga o le tai au o se vaenga na tonu o le tone mato multi-purpose complex mo le Sauniga i le mawaiatu i le tulai fo i a whai u ma malo le malo dia pe ona alo ia fo ile Sauniga wa matua na malu ya wa mata mo fia le tai Samoa ia o tatu malo Samoa mo le sibaenga ole por kalame la jo jaro fa salongo Samoa ni vai ngora tai au ile mata watu nei vai ngora tai au na ua to to no na fionga na malo Samoa fionga to to I mo le fama to aswa le bile lua ma na siofo fa sili ia ole na fo wa pa ia le tu fa malo le sio malo le tu o fi tono ole to na mata watu complex
I le avatele, le asanga ia turo le fionga i le au mamalu le malo, mo le whatautoino le fionga i le whonftalai. O te tāpā mal whalolo lo fionga le whonftalai na ia tūlai mai. O te tārsanga ina fōi le suisfono mo le tūmalo paloto sanga ngatolu, ma le suisfono le tūmalo paloto palau li lua. Ina ia ouro whawheo mai le whonftalai le laulau iluma nei, mo le whaia o lantau tonga le loto whamaoni, iluma o lana fionga i le ama malu le malo. Mo le whaatinoina, o le tautonga lau pionga i le whonga whetalai, tā pāina ia tūlo au tau mtau i lunga o le tuspa ia, whai tau upu o lau tautonga. O te tautō i le atua e ona le manosi u malava, o au au a pāu muripola alo i tafua muripola, o te tautō i le atua e ona le malosi u malava, o le au whamaoni ma tauaweina tonu le lotonu u whamaoni i le malo tu tōtasi o Samoa. Ma o le au whataunuina ma le tatau ai ma le whamaoni o utiute e ave ai o se sui sufono ma fufonga whetalai o le Palemene o Samoa. Ia whesoa soani mai le atua ia te au. O te whasisila atu le mamalu au fia nei, lo matua fia fia talia ma whamaunia, le filifilia lo fionga i le whonga whetalai, e tusai ma le whai unga le whono au whai tū la whono. O te whamalo atu mo lo tō fia i le tofi o le whonga whetalai, o le whai longa waia lea, o le talitunuina oe e le whono au whai tū la whono, i lo tō mai, ma lo le whai tū au. Laua fionga i le ao le malo, i le loto mau lalo lava, o te tuina atu ai se whawhitai lo finangalo, wa whaamani ai lo filifilia, e pei ona whaia le whono au whai tūla whono. I le nei taimi, e ave ai au masui o le whono au whai tūla whono, o te talo sanga ina ai le tuina mai o ai a uma wha Palemene. Ai mai se o le saurotonga o fe lafo a inga, ma le avanoa tu sao i laua fionga, i so se taimi e manao mi ai. O te tuina atu, atoa lo malosi, e pui ai, ma whao ngā te tau alumanga uma le whono au whai tūla whono. O te whamaunia, ma langolangoina pule ma ia uma le whono au whai tūla whono, e pe o tuunga o le whawae, ma ia inga o tūla whono. O te tuina atu le amano tu sao, mai o le whono a whai tūla whono i a te au. O le au mātau ina pea i tūre le uma o tau urumanga, a le whono a whai tūla whono. Ia pesoso ne atu le atua i lau fionga le whonga petalai,
ma sui usufono mamalu o le Palemene. Tabala usunga ile satini le mota le fata tia le fai lo mal puli inungo le lawa fon Faftai. Fatau toina o suyus fono. Ao le ia fio mai suyus fono o le Palemene lumo le laulau mo tautonga. O te vala watu na ia tutula ilunga a o faitawina le tula fono la itiki. O a mio taualoa fa Palemene. Tula fono la titi o amio taualoa fa Palemene. Fa matalanga o fa moemoenga. O le matawhai o i patino a suis fono uma o le Palemene. O le tau sisia leo tulanga o pito i sili o na maualunga. O winga taualoa. E pui puia ma fatu mawina ile mamalu o le Palemene. Ma fai ai tau mawhainga uma e fatu mawina ai inga au tu o le whawai. O ai inga au tu o ta ua, ua wha moe tu ina atu aini ta iala, i mani tūlanga e suyus fono taitasi o le Palemene. E te tau ona whatino ai o la tau tiute, ma mata whai oi se tūlanga to atasi, po o i le au te lenga. O ai inga au tu, mua, wha maoni le atunu u maona tangata, o sui usufono uma e te tau o ne tau sia ma ta upo le tau tonga o le loto wha maoni. I taimi uma ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tuto atasi o Samoa. Ana wha la potonga ma ona tangata. Lua, wha alo i tula fono. E te tau i sui usufono uma o ne tau sia tula fono o Samoa. Ma pui puia ia inga au tu o lo i to tonu o le whawai. Tolu, whaalo i tangata uma. E te tau i sui usufono uma o na whaalo i isi sui usufono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo. Whapea foi ma le ngā luenga i tūlanga mamalu. Whamaoni, le wha i tū au. Ai mai se le whai o le ami o tonu i taimi uma. Wha tinonga le lei o le pule. E ta tau i sui usufono uma ona, lona pui a, wha tūlanga la tau mata upu tō tino. Le pui pi, wha o ngaso se wha mtalanga ma wha mtalanga uma na maua mai i o la tau tofi wha le malo. Ma le pui si, Fatinoina o so se malosi po o pule na maua mai o la tau tofi wha le malo.
mo na o le lelei o tangata lautele ma pe a fai e tūlai mai o so se tūlanga tala whengai ma se tūlanga moni e whete e na ia pei i tūlanga tau tupe a le sui sufono lava ia tupe wha le tūla fono po se a ia le sui sufono e tatau ana mana o mia e wha sila ina atu ma le whaia o so se la sanga e ave se ai sea whete na inga po o le a wai atu i le na whiutanga inga tau pisinisi. Mana onga whapitoa mo minsta ma istangata o lo umia tofi whaale malo. O suius fono uma o lo umia tofi wha Palemene o so se itu a inga ua mana o mia usta ia ato o toa ia inga au tu e pei o na whamatala inga i luna ma e le tatau i lalo so se tūlanga o na whaia o so se whai unga po le tuina ato se malosi o so se itu a inga po o lea lava e tu sai se mata upo a maua e le sui sufono so se wha o ponga i ana mea tō tino po o se wha manuianga. Whasalanga o le solia o le nei tulafono lai titi o le a ono tango fia el komite o tūlanga alo ia ma mi o Tauaofiga po o e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene. Whaftai ia lala mai lalo e Tauaofiga. O le a whanga solo le whatinoina o tautonga a fionga i sui mamalu filifilia. E mo le whatinoina o tautonga o te wala au atu le mamalu o sui sfono ina ia awhifio mai le laulau i luma nei. E tai toa ono e a mata atu i lo i tū tau matau ma whanga solo ai se ia mai a sui sfono. A whifio mai a. Tu ulo au tau matau lunga tuspa ia a fai tau tonga ma tau le suafo le sui sufono lava ia fai tau au o la le mani toa ma pasa i bobos o tau to i le tua e ona le mahalosi o malapa o le au fa maoni ma tau meina tonu le loto tonu fa maoni ma loto tasi Samoa ma le au whatamuina ma tau ma whamaoni o Tuesday e lea o sus fono Palemene Samoa i le sosani mai le atua i atea. Ao sainia tau toha au Tauaofiga ia o tau ao atu o le fisor fono fionga pai ale tur tus pai ata fai tawai pai so soani au Tauaofiga sui mamalu o Palemene ia fiorolo ya ke solo era kus pai Pala watu mar whaaloalo i sus fono to ono a fio mai mo le laulau mo tau tau toa.
Tuulo au tau matau lunga tuspaia, a fai tau le tau tonga matau le suafo le suyu su fono la vaia. Fai tau. O marina wina o pisi o te tau le atua e ona na marosi marava. O le au wha maoni matau e ina tonu le lotu wha maoni i le marotu o tasi Samoa. Ma le au wha tau nuina ma le katau ai ma le wha maoni o tiute. E a le aia o sui fono le Palemene o Samoa. I a fisoso ana mai le atua e a tea. Whaftai. Saini tautonga Tauaofiga. Ia, watu ina tu fontu spaia, mo au Tauaofiga sui mamalu at Palemene. Ia e whai tau iai. Ia oa ma oa iai au Tauaofiga. Ia e maise whanga walawina. Te wala watu ma le whaaloalo isi sui sfono to ono a fio mai le laulau mo tau tautonga. Sui e mai kako seve. Fata. Masango. La tinu. Fala mavael. Tu lo ao i lunga tuspaia lo ao tau matau lunga tuspaia ma fai tau tautonga ma tau mai le suafo le sui su fono la vaia. Fai tau. Wow, le tinu o tau te tau le tua e ona i marosi manapa. Lea ona mauni tau te le tonu mauni le marotu tasi Samoa. Lea tunu ina tau mauni o tiute. Lea ia sui fono Palemene Samoa. Ia sosoani mai le tua e tea. Whaftai. Saini mai o tau ao le tautonga. Tu ina tu fotu spaia i au Tauaofiga sui mano Palemene. Whaftai. Nala mai la. Pala watu ma le whaaloalo isi sui sfono e to ono i a fio mai le laulau mo le tau tautonga. Ai au. Tu ya. Ngam ulu. Ika kena ngam ulu. Ai au. Ik macam sila. Ya. Cai. Ya dah okey. Ya. Tu lo ao tau matau lunga tuspaia. A fai tau tautonga ma tau le suafo le sui su fono la vaia. Fai tau lo.
malo tasa Samoa. Ala o mata vina mata vai. Mata maoni o tute. E vea foto Palemene Samoa. Ia sosa mai le tua ia. Faftai. Ya, saingi leo le se pola tautonga sa pia ilea. Ia e fio malau tuspaia. Faftai. Whāua pea o na wala watu le mamalo isi suis fono e toono ia tala mai a ao le laulau mo le whātinoina o tau tau tonga. Tulo au tau lunga tuspaia, ma fai tau tonga ma tau sua for suis fono la vaia. Fai tau lo. Oh, lele le pone rifoni ya yafi. O tau tino le tua ona marosi lava. E au famaoni me tau toa. Ima, tonu, le te nuu famaoni, malotu to tasi Samoa. Ala au fa, tau nuina, mata tau. Ai ma famaoni o tuti. E ai o sus fono Palemene Samoa. So san mai le tua ya ta. Ya, saini lo wa ole vaenga o lo iaile te saini sus fono ya ma fio malau tuspaia fai tau e tele ai ni wha mangalonga bono mana kai lama e wala au atu ma le whaaloalo isi suis fono e toono ina fio mai ma tala mai a ao whaatinoina o tau tau tonga i le laulau o iluma nei. Tulo au tau matau lunga tuspaia, fai tau lau tau tonga, matau de sua for sui su fono la vaia, fai tau loa. Ma ora au whātanuina ma le tutarai ma le whamaoni o titi. Ia vea au suis fono Palemene Samoa. Ia sosoani mai le tua ia tea. Whaafitai o Tauaofiga ia saini lau tau tautonga ona tātia pele o le pepa. Ia whai ele ngā lue ngāli kai le tusi. Ia ae fio ma ave le tusi pa ia. Ia whai tau ia so umu. Ma la au whaaloalo atu isi suis fono te ono, tala mai o au, le lau nei, mo le whaatinoina o tau tau tonga. Te tuapi. Tila fono. Aseta. Européen. Sana Paulo.
Tulo au tau matau lunga tuspaia, fai tau tau tonga matau le suafo le fono la vaia. Ina fai tau ia. Wow, saini le pe portautonga ona tatia pelea fa uma il official fono ia ai tala au malau tuspaia ona me alofa o tuinatu fai tau le tuspaia ma te talo ia so uma fa wau pe ona vala watu paia suyu sufono to ono na ia tala mai au fa tinoina lau tautonga. Sai ori seu leo. Moto kua leo. Mau ule. Mau ule. Ele ka kuola seu melo udi dai. Oi. Ele kana. Ele la sui mi. Pai le la, chichi. Oi na sa. Rimba ma va ai. Ia oi. Sai ori. Ia le lo sa tu. Famina le, famina apa pula sah? Ya. Cici lah, sama cici. Tu ulo au tau matau lungar tuspaia, fai tau di tau tonga. Matau suafo le suyu sufono la vaia. Fai tau lo. Wow, o famona o setema o tauto le tua ona malo simalava. La o famaoni Tauaofiga tonu le loto no famaoni le malo ko tasa Samoa. Ma o fatauina ma le tawai ma famaoni o tiute. E avea ia sufono le Palemene Samoa. Ia soso ni mai le tua ia tia. Faftai o tō whionga. Ia, saini o tō whionga o te tati ai lea. Whai e ngā luenga le ofisa o whono. Ia, a whio matau au o tō tuspaia, e lea ia seisi mea alofa, nai lo le tātou whai tau ia whionga pa ia o le tātou wali. Mawhato tō ngai o tō whionga. O te wala au whalo alo atu I sui sfono lo tutoe o le tātou Palemene a whio mai ia mo le wha tautoina o rua whionga. Tu o lua au tau matau lunga tuspaia, ma whai tau tau tonga, ma tau suafa o le sufono la vaia. Whai tau loa. Wow, o motopa seve Henry Mafeti pali. O te tautoa atu, i le tua e ona na marosi malama. O le au whamaoni, ma Tauaofiga tonu, le roto nuu whamaoni. I le malotu tōtasio Samoa. O le au whakaunuina, ma le tatawai, ma le whamaoni o tiute. E vai ai o sufono o Palemene o Samoa. Ia sosoani mai le tua ia tea.
whaftai e lua fionga i a saini tautonga, pe por tautonga stati e leina. Ai a fio ma tau au lua tuspa ia, le mea lo fasilia na mo so se sus fono re Palemene. Malelenga mai le nofo ali. Tatalaina alo ia o le Palemene lona sefulu ma le valu o le Palemene o Samoa. I le awa tele o te tuina atu ai le awa noa mo le malelenga a laua fionga i le au le malo. Patano fatu i lau sunga le taitahi o Sauniga. Lau sunga Reverend Panapa Fatato. Au tō fionga i sui o le fono o sui tōwhia. Lau fionga i le li Palemia ma le kapeneta. Pāpea minsta langolango. Lau fionga i le fonga fetalai ma sui malu uma o le fono au au faitula fono. Lau fionga i le pāmasinusili ma le basenga o le pāmasinonga. O maulunga ma matango fie fo ile nei tai ao ile masi mai o le fala si ngata ile o fionga ko vansili o le malo Amerika Samoa pa pele o fionga il presidente o le senate ma la o fionga il fon fitalai o le moto sui pa talo fat fo i sui o malo mai fafo members of the diplomatic corps pa ulunga matanga luenga ma fala po tonga le malo pisinisi ma le vaenga tu maoti. Ai meise le paia le au whainga luenga tutofia le atua i whata whaitaulanga e fia i le atunu. Pa pea le mamaru mawalungo Samoa wa e ma papa au i le nei tae au e mori mawina le nei Sauniga. I le whaangalu ina fo i le paia o le atunu o lo whaafonga tapo i mai maota malawa i Samoa nei Pāpea mātunu mamau. O le paia lama lea ua ainga matama, o tama ma ainga, tu mua mapule i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le vaa fonti. Ai taina ni fo i sua ma le vai whanua, fo mai tu langi, sa ole ma le lau niu sa lua, a fio fatui, kalala tai to to, ma upu i le manua tele. Ua tū mai langi le langa ali e tama whai ngā. Ina ua mapu i whale mua whaiva o le tama seu o le langi. Ua maalo fōili u ofe o le tala le lei. A wā o lea ua maea o na wha ilo whaiva wā e mau. O fotu maala mai nei a tata o mātanga o fie. Ina ua la fōia i atutia ma si u whanua a tata o tau le lei. Ua longo ai nei tino matangi le lei. Ua o lea ua tau mai le leile ngā ipu, ai tāpe si le whai le la au o le tamaitai. I le nei tai au manino ma le tai au tutoa, i le tatalaina aloa ia o le Palemene lo na sefulu ma le malu, o le malo tutotasi o Samoa. O le whailonga lea o le alofa tūnoa o le atua, lo na file mu ma lo na mana, o lo malutia i pea Samoa le atunu pele. Ai o se whamana tufoi, o lea tu lama lea o lo mausali ma maua ai le tātou whainga malo. Ma pū lea ma whafoeina e nai o tātou lama tangata. E whaftai ai le nofo tatalo ma no ngā manu o le au whainga luenga tutofia le atua. Ai meise le tāpua inga le atunu. O tau ai manu le sa ini ngā malo e pe o na tātou poto ai. I le nei tae au matango fie. Fo iai pēle vi inga i le atua, ma wha manuina lo na suafu pa ia e wha mamau. Tō whinga ma pule wha soa mai e le atua, ai whai mai le whai salamu, a whai e le atina e le li le whale, e ngā rue fua i nā tō e atina e. A whai e le leoina e le li i le ai, e mātala fua o e leoina.
O le ua tuna i atu le atu wasa o le whainga filifilinga. Ua whaalia fo i le finangalo o le atunu. Ia sa ngai ane loa ai o le tai. E whau ma wha maa popo lo tātou malo. Ina ia maua le nofo whaalafani ma le ngā lulu e whaatasi. Ia manui ai le whainga malo ma o tātou tangata. Awa o le Palemene ma le malo Samoa e mo tangata uma. O le laulau ta ua le nei, o te mamoli atu ai le wha malo i lau whionga i le li Palemia o Samoa, lau susunga la uli le mali atoa polota e wafosi. Tu sai mo lo tula i mai, e tai le sao Samoa i le 5 tausanga o le paia inga lona se fulu mo le valu le nei al Palemene. E le tau mate, o le ama mafa le avenga o le awhea ngai ma lau whionga. Ai wha mo e pea i le mana o le anganga pa ia, na te tauto lua ina lo whafo e ina o le malo Samoa. A wase ai mo le atunuu ma lana tapu inga. Pa mai le wha malo si au al perifeta o Mika, sole, o whaali atu e le atua i a te oe le mele lei. Se a fo i se mea fina ngalo ai le li i a te oe. Pe a le oia mea, ia whailea mi o tonu, ia nau le alofa, ma ia wheoai ma lo tua, ma le loto wha maulalo. Ia wha manu ia tele le atua i lo wala wina, e a vea ma Palemia o le malotu to tasi o Samoa. E mamoli atu fo ili wha malo i lau whionga ili sui Palemia, wha pele ma malu al kapeneta ma minista langolango. I le filifilia o autoa whionga i nei tofinga ta ua ala tātou malo. Ia taitaina i le manuia ma le file mua le atua lo autou wala awina, o wase manuia o Samoa, o autou maamana. E mamoli atu fo ili wha malo i lau whionga i le whafonga fetalai, lau whionga au paau mripola alo i tafua, pa pea lau whionga i le sui whafonga fetalai, lau whionga i le taitai o le tuangai, ma sui mamalu uma o le fono au fai tula fono o Samoa. O wha marolo o tau tula i mai, tau te taua veina le wha tuatuanga, ma whina ngalo o tau i tu malo, i le lau li liwina o le tō whama le wha autanga, a wālawa se manuia alu i luma o le atunu. Ia wha manuia tele le atua i lo o tau wala wina. E le wha i tia fo i le nganga whaafitai, i lau whionga fia mea na omi mata afa, o le sa avea ma Palemia. Pāpea le kapeneta, le whafonga fetalai, le taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le paia inga lona sfulma le fitu o le Palemene ua mawai atu nei. O wha malo le wha toa ma le whai o le whaiva, o wha fetai le pale, ia wha manuia le atua ia au Tauaofiga. E mamoli atu fo i le wha fetai le Tauaofiga i le wha misinosili, ma le ofisa o wha misinonga, mo le taua veina o la autopi to la au wha ngā solo ta penanga mo le whai ngā filifilinga le atunu. Ia tai alani ngā pea e le anganga pa ia la autou ngā luenga, a wā le tausinga o le tūla fono. E le wha ngā luina foi e ngā luenga pita, sa whea ngai ma le li komisina ma le ofisa o whai ngā palota. Wha pea wha urulunga ma le au whai ngā luenga le malo. O e sa ngā lulu e le whafoeina o le whai ngā filifilinga le atunu, ia mga luenga masani lava. Whaaftai mo lo utou sao ta ua. Ma ia whamanuia le atua i la autou au au nanga i le tātou malo ma le atunu. E maunuai, e muliai le whaaftai ma le whamalo i le mamalu lautele o le atunu i le autou lava papale ma le langolongo sua. Ua whai uinai ma le file mu le whai ngā filifilinga i le nei tausanga. O lautou leo, ua whausia ai nei le Palemene lo na sefulu ma le valu o le tātou malo tuto tasi. O le tatalo, ia maua pea Samoa le nofa file mu
ma whaamanuianga mai le tua. Le mamarua o le Palemene, o poe masani ai le tunuu, o le tele o lima e mama se venga, o le tele fo i sulu e mawaifi ngota le lei. O nei fo i tau, i le ngata ina whaasinoala i ngā luenga masani, o le tātou soifuanga. Ai o tala whengai fo i, ma le mamafa o tiute ma matafa ioi, o le a whengai ma autoa fionga, i le tau aveina, o le Palemene o Samoa. O le o tu ina atu le whae moimoenga o la autou, o le autou taitaia le malo Samoa i le alofa ma le loto ngā te stasi. A walawa se manuia mo a fioanga mai tu malo, pa pe foi tangata no uma o Samoa. O le tatalo, ia sanga whaafulu mai le langi le tō wha ma le whautanga, e tai ala inai pe tu na inga o muniao i upawhai o malo, ma pe lafo inga i le Palemene. Ia o tō whaalangolango, whaatuatua ma whaamoemoe, i le taita inga mamana le atua sili ese, le atua le tamā, le alo ma le nganga paia, o loo whaamai ai le tātou malo tūtou tasi. Ia whaamanuia o tō i le lii, ma ia tausi i ate o tō, ia whaamalam la maina le lii on fufonga i lunga i ate o tō, ma alo whaatu i ate o tō. Ia whaasanga mai le lii on fufonga i ate o tō, ma tu ina atu i ate o tō luna file mū. Ia whaamanuia tele le atua i le paia, ma le mamalu o pota mai le neitai au, whaapea Samoa au au. I le whaalolo tele, o te whaasila atuai, o te talaina alo i nei le Palemene lona sefulu ma le walu, o le malotu tō tasi o Samoa. Soifua ma ia manuia. We give thanks to Almighty God for His grace and mercy that have carried our nation safely through the recent general elections. As we assemble today to witness this momentous occasion, the official opening of the 18th Parliament of the Independent State of Samoa, we acknowledge that all authority comes from God, and without His blessing, our work is in vain. As the psalmist declares, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. The campaign season is now behind us, and our people have spoken through the results of our general elections. Differences may remain, but should not continue to cause division and non-cooperation among individuals, families, villages, districts, and government. It is time to heal wounds, forgive, reconcile, and march forward and serve together in the spirit of unity, because the Parliament and the government of Samoa belongs to the nation, to all citizens of our country, young and old, rich and poor, and all of us. Our canoe cannot move forward if each person or faction paddles in a different direction. It is imperative that we paddle together for the good of our country and people, and for the glory of our God. As we inaugurate our new Parliament today, I congratulate our new Prime Minister, the Right Honourable Laulial Maliatoa Polota Vafosi. You are now entrusted with the solemn responsibility of leading Samoa throughout the forthcoming 5-year parliamentary term. May your leadership be abundantly blessed with wisdom, discernment, and favor from our Heavenly Father. Please remember these words of the prophet Micah as you stand at the helm of Samoa's voyage, and I quote, God has shown you what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, love mercy, and walk humbly with your God. I extend congratulations to the Honourable Deputy Prime Minister, members of Cabinet, and Associate Ministers on your appointments to these vital offices within the government. May the Holy Spirit provide you with guidance and strength to carry out the work entrusted to you. I take this opportunity to congratulate the Speaker, Honourable Awapau Munipola Aloitafua, for your distinguished role to preside over the Legislative Assembly of Samoa. I acknowledge the Deputy Speaker, the Leader of the Opposition,
and all members of the Legislative Assembly. Your respective roles in representing your constituencies is of profound importance, and may your collective wisdom and deliberations advance our nation in the pursuit of progress and stability. I also acknowledge the former Prime Minister, Honourable Fiamena Naomi Mataafa, Cabinet Ministers, and all parliamentarians who served our government in the 17th Parliament. Thank you for your leadership and service for Samoa. I commend His Honour the Chief Justice and the Judiciary for their role in upholding the rule of law throughout the election process. I acknowledge with appreciation I extend my sincere gratitude to the clergy of all honourable leaders and members of Parliament. A well-known Samoan saying reminds us, many hands make the work lighter, and by shining many lights, the finest of the sea's creatures are brought into view. These sayings do not merely refer to the ordinary tasks of our daily life, they are even more relevant to the difficult tasks and solemn duties that lie before this Parliament. Upon your shoulders rest the trust and hopes of our nation, as you are called to lead our government with love, unity and purpose, not only for the benefit of villages and districts, but for the success of the entire country. Let us humbly seek the gracious guidance of our God, so that wisdom, courage and steadfast resolve may be abundantly bestowed upon this Parliament. May your deliberations be conducted with clarity, integrity and purpose, ensuring that every decision strengthens the welfare, stability and stewardship of our nation. May you continue unwaveringly in your duties and responsibilities as leaders of government and members of Parliament, diligently serving for the success and enduring well-being of our people. Above all, may every undertaking be guided and sustained under the sovereign authority of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, upon whom our independent state of Samoa is founded. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine His face on you and be gracious to you. May the Lord turn His face toward you and give you peace. May our Almighty God grant you favor, wisdom, and strength, that you may faithfully and effectively fulfill your calling. With all due respect, I hereby officially declare open the 18th Parliament of the Independent State of Samoa. God bless you all. Soifua mai manuia. E momori tele atu le whaftai la wafionga le ao le malo, e tusa o le malelenga matanga o fie. La fo le palemia. O te tapa ma le whaloalo la wafionga le palemia mo le lafo. La wafionga le fongfitalai, wapea la fifio le fionga le au mamalu le malo, o te tula i atu e whatu le lafo. Ina ia whatatia le malelenga me no whaalii i le laulau a whono le Palemene. Whaalua e re sui mai whare alilitasi i a whapea foi pe palautasi. O le fisili, po le a whamaunia le lafo o e finangalo i aisa uno ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Isi fasilsilanga al fonga fitalai. O te fasilsila atu le komisi fa Palemene
e pe ona ai tulafono tumau se lau fitusfulu lona filifilia ai o taitai o vaenga fa'aupufai ma sui sufono e fa'apea taitaifono o le komisi o le fofoga fetalai sui taitaifono o le komisi o le sui fofoga fetalai o isi sui usufono o le afioga i le palemia afioga i le taitai o le ituagai ma se sui usufono sinia e tofia i le fofoga fetalai e avea masui o vaenga fa'aupufai e agaia le mālō ona o lea ua ou tofia ai le afioga ia fiame naomi mataafa i totonu o le komisi lea ma le fa'aloalo ma o le ausuia ai le fonotaga muamua a le komisi fa'apalemene i le asotofi sefulu ma le valu o setema lua afe lua sefulu ma le lima i le itulae sefulu le taeao mo le fa'atulagaina o le kalena o aso fono o le palemene mo le tausaga luafe lufululima luafe lufuluono atoa ai manisi galuega ae maise o le tauaveina o tiute fa'atulafonoina o le komisi lafo mo le tolopoina tulai mai lou fioga i le palemia lau afioga i le foga fetalai o te tula'i atu e fa'atū le lafo ina ia tolopoina nei taulumaga le fonoaofa i tulafono se ia iai se aso fa'alua i le sui mai falealili numere tasi ia mapalauli numere tasi fesili o le a fa'amaonia le lafo o e ufinagalo i ai saunoa ma le ioe au ese lelē ai ua manu mālō le ioe a o lei tolopoina taulomaga le fono auau faitulafono e tusa o le lafo ua fa'amaonia ou te talosaga atu a mae'a ona tolopō galuega a le fono e tusa o le lafo ua fa'amaonia ou te talosaga atu
O te whaasirisilatu, ua a mai taina nei, le Sauniga alo ia wha le malo, mo le whaatautoina, o le fionga i le Palemia, le sui Palemia, ma minista al kabineta, whapea minista langolang. Le soifua e whaavavaue, e uane le whafuanga i lo siri ese. Ua e whaafotu lea o tea, ma e fuatia le sami i lo alofi. Ua e whaoloi le ua i atoa i o nautu, ma e whae e le tausanga le pale alii, o lo uanga le lei. Pe mātou te whaofo ea i a te oe i sea. O oena le whawai, o le afuanga o le malotu tu atasi o Samoa, le atuai, lo mātou oli. Ua mai a ona pai lango pa ia o le mota. Whapena fu unu ta oton ma le lenga la na fionga i le ao ma malu o le malu. Manatu lea, wha a wau le Sauniga. Tui nātu, o le tusi whamaonia, o le tuwhinga, o le Palemia i le fionga i le ao ma malu o le malu. E tusai ma le matau putolus furulua, pui lua, pui a, o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa, a whehivisa lau ono sifulu, le tofiai, e le ao le malo e avea ma Palemia, ia taitai fono fo i le kapeneta, se sui o se fono o le Palemene, o ia lea ua iai le whatua tueina, o se vaenga e to tele, o sui o se fono o le Palemene. Lau fionga i le au mamalo e malo, i le ava e tatawai, e tui nā tuai, i lau fionga le tusis whamaonia, mo le tō whieina, o le fionga i ala auli ale mali e toa, po lata i wafosi, e vea mo Palemia, mo lau whamaoninga. Ngale. Tanga fa manuele tu ele o fionga le Palemia, le o fionga la uli le mali toa pola ta vai fosi. O mamana manuele no fo inga. Ina ia tusai ma le matau putolus furulua, pui lua, ma le matau putolus furfa, o le whamae, o le malo tuto tesi o Samoa, a whiwisa la uono se fulu, o te tapai, ma le whaaloalo, la ua fionga i le Palemia,
lau fionga la auli ala mali atua pola tai wa fosi. Ina e fio mai, i le luma o le lau nei. Bo le whatino ina o lau tautonga, i luma o lana fionga i le au malu o le malo. O le whaavae o le malo tuto tasi o Samoa, ma tā upu tolu sifu ma le wha. Tautonga a le Palemene. Pau, o la uli le mali e toa, po la taiva fosi. Ona o whiriwhiria, ma talia e vea ma Palemene ma sui usufono le kapeneta. O te tauto i le atua, he ona lona malosi o malawa e whapea. O le autu i nā atu ma le ato toa, i le me silia i lau whamsinonga. I teimi uma e whapea ai o na manaumia ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le malo tuto tasi o Samoa. Mai o le au le whaia se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le whelaflofo inga ai le kapeneta, ma komiti, whapea le whono whatonu. Ma sa tu ina atu, ma lau tu singa whailoilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se Palemene, moni ma le whamaoni. Ia fesoso ni mai le atua i atea. Pa ia o Sauniga se ito e mais patitele, mai ar whatautoina. Ni fionga ele li Palemene. E ia te au le awatele ma le whaaloalo, o te tāpā ai, lau fionga ele Palemene, mo le whailoina alo ia o lau whautuanga, i le au mamalu o le malo. Lau fionga i le Palemene. Lau fionga i le mamalu o le malo, e ia te au le avatele o te tui nā tuai, lau whautuanga. E tu sai ma le mata upu tolu sifurulua, pui lua, pui pi, ma le pui pi a, o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa tasiva o no sifuru. Mo le tofia ina o a fionga, sui sifono, le sui Palemene ma le minista o kabineta. O te whaelo atu fo i lau fionga tu sai ma le mata upu tolu sifurulua, pui lua, pui pi, o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa.
O lau fautuanga mo le tofiaina o ia fionga sui mamalu le Palemene mo le tō lauina o lātou suafa e a vea ma minista o le kapeneta. O au nei o le ua tofia e vea ma Palemia o le tātou malo mo le nei 5 tausanga. Ma tawhai oi tau ave o le angafa ma le taitaina o le tātou whainga malo. I lalo o le vaavainga a le Palemia. Ma tanga luenga o le Palemia ma le kapeneta. Tanga luenga o le vaifafo ma Tauaofiga. Tanga luenga o leo ma le toe fuataina. O fiso le loia sili. Komisi o le toe fuataina o tulafono a Samoa. O fiso o sulfainga. Komisi o whainga luenga le malo. O le suius fono le avea ma minista lango mo le ofisa o le Palemia le fionga ia vui i inga sione i inga. Lona lua. O le fionga ia toe lupe Pauia o tele o Nisemo. O le sui Palemia. E amata atu i le soro na whama maluina se iau lia mati o le luafe lua sifuru ma le valu. Ta whaioi o le angafa maia ta ngaluenga te tele le malo bauaunanga te tele. Minista lango le fionga ia tautuave la faitele baloanga taititiona. Tolu la fionga muripola ana Rosa ale morio. O le isi lea sui Palemia. Amata lo na whaamaluina mai a perila luafe du suvalu se ia whai wina e no fo inga luafe tol sfulu. Le angafa o ia ma le vainga na tanga luenga o tupe al tatou malo. Tanga luenga o whaalapa o pitonga tu maoti ale malo. Minista lango. To whai a siata te vu i tafu sa le vao. Numele wha. E fionga ia ai ono a leki e keroma. Tanga luenga wa onga talonga. Tanga luenga wa onga manganu. Minista lango le atinganga ma te whai la wina i inga. 5. To whai e fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. Matanga luenga o whaamsinonga. Minista lango Sala Paulo Tualapoto. Lona ono. Anga seata tanuvasa Valelio tanuvasa Peto. Tanga luenga o ta inga ma teknolosi. Minista lango le lua sangato karene. Lona fitu. To whaia masina lupe le atua vao ma kesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista lango to whaia lavea Solomona Paulo. Valu. Seve anapu te i fui mono. Tanga luenga o siusiumanga. Minista lango taufua Edmund taufua. Iva
Pui maono mai awa tito a safo. Tanga luengo whatoanga ma whainga whaiva. Minista Langolango, Aiolupo Tea, Misa Tony Aiolupo. Se fulu, Foaisala Lilo Tu Ioane. Tanga luengo whanua ma la oa whanatula. Minista Langolango, Tea to Alapeato. Se fulu tasi. Se wambuli le tufunga fasitoma. Matanga luenga o ta longa mamalolonga. Minista Langolango, fiu faulatane Bonifacio Bassa. Se fululua. Matanga luenga tinam tamaitai, nu manga fsotai, nu melafa mamawina, Moi wo Julius a kui tapunai. Minista Langolango, Tilafono David Hunter. Te Furutolu, Hata Ryan Schuster. Talangwenga Pisinisi ala Manuia Maleipa. Minista Langolango, Ami tuanai malolo Tauaofiga Roma. Va'ao lo fipo. Patanga luenga soifua malolo ina. Minista Langolango, Ale Vena Ale. Wale minista muli Olam tanga luengo tupe maua ma ofiso sutusi. Paunga te o matavui. Tala lelei paunga. Lau fionga ilea mamalu o le malo. Ma le whaafafonga anga Samoa. O le filinga le nā na tātou tau whaita talo ai le tua. Le fili mai tai. Mo le nei no whainga. Soifua mai manuia. Whaafitai atu e le saunoanga lau fionga e le ri Palemene. E da e tusai ma le matau putol sulua, pui lua, pui pi e ma le matau putol sfurfa o le whaavae o le malo tuto tasi o Samoa o te tapai ma le whaalolo fionga e minista ua tola ulawina ma whaeloa e le fionga e le teitai o le malo. Ina ia o tautu tūlai, ma fio mai i le laulau i luma nei. Mo le whaatinoina o a o tautu tonga i luma o lana fionga i le ao mamalu o le malu. Le fionga to e lupe mau i au tele pau morinuku o ne semo o le sui Palemene o le minista o ngā ruenga whela ua inga ma tina e te tele. Ale fionga, mo le pola ana rosa, ale, mo le o le minsta, o tupe, whapea foi, whalaptonga, ale malo. O le fionga, ai ono, Alec, eke Roma, o le minsta wa onga, maanga nuu. Ale fionga, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala, o le minsta whaamisinonga, matu langa tau whaamisinonga. O te tapa mal whaalolo, e fionga i minista.
o tauao i le taumatau i le fionga le tua o na saunoa lea o tau fionga i a tautonga. Tautou. O te lupe mo i au te lepo o na semo. O na ua filfilia ma talia e vea ma ministau ma sui sifona o kabineta. O te tautou i le tua e ona ma losi ma lava i whapea. Lau tu i atu ma ngā toa. I le mea e au pitu siri i lau whamasinonga. I taimi uma i whapea o na mana mia ai. Lau wharinga ma le whautuanga i le au na malo. Mo le pūlea le lei o mataupu le malo tuto tasi o Samoa. Ma o le au le whaalia i se ala tautino. O le whaala atua, o ia mataupu, e peo no le afu, o ia kabineta, ma komiti, whapea le fono whatonu, ma satu ina mai, singa whaelilo, peitai mea uma, la rea ia o masinista, moni mo le whama oni, ia soso ni mai le tua ia tia. Mole mole sainia tu tautonga. Half your my film. Ole fionga anga seata tonu vasa vale lio tonu vasa peto o le minista so tainga tu langa tau so tainga o le fionga masina lupe le tua vao ma ke spesi o le minista o tiute o le fionga seve te i fui mono o le minista o sio manga ma le fionga fui mono ma yava tito asafo o le minista fatoanga mfainga faiva a fio mai to fionga. O lau tau ao i le awhionga le atua i le lima tau matau o na sao noa le lau tau tau tonga. Tau tō. O masina lupe le atua o ke spisi o no fifiria matalia e ma misa ma sui sfono kapeneta. O te tauto i le atua e ona le malosi uma lava e whapea. O le au tu ina atu mai ato toa. I le mea o pito siri i lau whamasinonga. I taimi uma e whapea o na manao mi ai. O lau wharinga ma le whautuanga i le au le malo. Mo le pūlea le lei o mata upo le malo tuto tasi o Samoa. Ma o le au le whaalia i se ala tautino. O le whaala atua. O ia mata upo. E pei o le laflawai ai i kabineta. Ma komiti whapea le fono whatonu. Ma satu ina mai i lau tausinga whaalilo lilo. Peitai mea uma. O le vea uma se minista moni ma le whamaoni. Ia soso ni mai le atua i atea. Sainia tau tau tonga.
Whawhitai, awhia mai I tōwhia. O le fionga fo isala lilo tu Ioane, o le ministao ele, o puna oa whanaturo. O le fionga sewa muli le tuunga fasitoma, o le minista o Taalonga, ma malolonga. O le fionga moe whaawawo Julius Akui tafunai, o le minista o tina, a tinae manuia nuu mafioanga, wha maise le ofiso whainu mera whamawina. Ma le fionga whata Ryan Schuster, o le minista pisinisi ala manuia maleipa. A fio mai tō fionga. O lau tau au I le fionga le tua I le 5 tau matau, ona sao noa le I lau tau tonga. Tau tō. O au se mauri le tuunga pasitoma, ona uwhiwhiria taria vea mista suis fono kapineta. O tatau le tua I ona marusi morava whapea, o lau tuina atu ngā tōtore mea o pitu sivi lang whamasnonga. I taimi umai whapea ona mana miai. O la whaalinga ma le whautanga ne ao maro, mo le pulere le o tau po le maro tuto tasi o Samoa. Ma o le au le whaalia I se ala tautino, o le whaala atua, o ia mata upu, e pei ona le awhilafulafua I ai le kapineta, ma komiti, whaapea le fono whaatonu. Ma sa tuina mai I lau tausinga whaalililo, pei tai mea uma, la vea o masimista moni man famaoni ia fesoso al mai le atua I ata Whaamana mole sainia tō. Haftai, hafio mai tōwhia. O le fionga vaawa o lo fipo, o le ministar so I fua maloloina. Le fionga paunga te o matevu itala le lei paunga, o le ministar tupe maua, ma le ofisa o le sua tusidi. Hafio mai o lo hafionga. O lua au I le au tamatau le fionga le atua sao noa I la lua tautong. Tautō. O au o paunga te matavui tala lei paunga. Ona o whiwhiria matalia e vea ma minsta ma sui sono kapineta. O te tautō le atua e ona na marosi umalawa e whapea. O le au tuina atu ma le atua toa I le mea e au pitusili la whamsinonga. I taimi uma e whapea o na momia ai. O lau whaalinga ma le whautuanga I le ao le malo, mo le pūlea le lei o mata upu o le malo tuto tasi o Samoa, mo le au le whaalia I se ala tautino, po o se whaala atua, o ia mata upu, e pei o na whaafelafa iai le kapineta, ma komiti, whapea le fono whaatonu, ma sātu ina mai I lau tausinga whaalilo lilo, peitai mea uma, o le avea I au masimista moni ma le whamaoni, ia soso ani mai le atua ia tea.
Paftai a fio mai lu afio. O le whatautoina o fionga I minsta langolango. E tu sai mal fai upu lima, mal fai upu ono, o le tula fono fai lau tusi wha Palemene a fai fse lau walu. Au te tapa ai e fionga I suis fono, o le a fai lo atu la tu suafa ina I a fio mai luma o le lau nei. Mo o le whaitunoina o tau tonga e a vea ai ma minsta langolango. O le fionga vui I inga sione I inga, o le minsta langolango o le mtanga ruenga o le Palemia ma le kapeneta. O le fionga tai tuave la faitele, maloanga tai titi ona. O le minsta langolango, o le mtanga ruenga o ngā ruenga whala wa inga mati na te tele le malo. O le fionga siata te vo I tafu sa le vao. O le minsta langolango o le mtanga ruenga o tupe. E le fionga le atinganga mtawhai la wina I inga. O le minsta langolango o a onga manganu. A fio mai e tō fionga. Lo tau au tamatau I le fionga le tua o na saunoa le I lau tau tonga. Tau tau. Tua e ona le malosi o malava, o le au tau tua le lei ma le whamaoni le malo tuto tasi o Samoa, e tu sai ma le tula fono, I le umia o le tofi o le whailau tusi wha Palemene, I e fsoa ni mai le atua I a tea. After Sauniga tau tonga. Paftai. O le fionga sala Paulo Tuala Poto, o mi lango o le mtanga ruenga o whamisinonga, matulanga tau whamisinonga. Ne fionga le lua sangato ka rene, o le mi staff so te inga, mi lango so te inga. Ne fionga la vea, Solomona Paulo, o le mi lango, o tiute, le fionga taufua Edmund taufua, o le minsta lango, o le siu manga. A fio mai e tō fionga. O lo wao tau matau I le fionga le tua o na saunoa lea I lau tau tonga. Tau tō. Wao sala polo tua tau fua. O tau tua le tua e ona lalo simalava. O le au tau tua le me wha maoni le malo tuto tasi o Samoa. E tu sai na tu la fono. I le umia o tofi whailau tusi wha Palemene. Pia so mai le tua I a tia. After Sauniga o tō tonga.
Afidai. Ole afionga ai o tea misa toni ai o lupo. O le minsta langolango o whaatoanga mwhainga whaiva. Le fionga tea to ala pe atu. O le minsta langolango o le matanga aluenga o ele mapuna oa whanatu. O le fionga fiu wha le tane poni whasio vasa. O le minsta langolango o ta longa ma malo longa. O le fionga tila fono David Hunter. O le minsta langolango o tina matamaitai. Atina no umanga fisota. Afia mai. Lo tau ao i le tau matau le fionga le tua o na sauno le i lau tau tonga. Tau tau. O fiu whaotane poni whasio vasa. O te tau tō le tua e ona le maro siu marawa. O le au tau tua le lei ma le whamaoni le maro tuto atasi o Samoa. E tu sai ma le tua fono. Le umia o le tofi o le whailau tusi wha Palemene. Ia le soso al mai le tua i a te atu. Aftai. O le fionga amitona i malolo tau tofi Roma. O le minsta langolango, o le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. Ma le fionga ali, vena ali. O le minsta langolango, o le mtanga luenga o soifua malolo ina. Afia mai tau fionga. O lua o tau matau i le fionga le tua. O na sao no lea i le lua tau tonga. Tau tō. Oa oa mitua nai, ma lolo tau tō ki Roma. O le tua e ona le malosi mo lava. O le a o tau tua le lei man whamaoni le malo tuto tasi o Samoa. E tu sai ma tu la fono. Umbia o tofi o whailau suisi Palemene. Ia fisoso mai le tua i a te a. O lua tau tonga. Pai ai o Sauniga se te mai spatele o le ua pa maea o tonga fionga i minsta.
E whapea foi, ma fionga I minsa long lang. O te tapa ma le whaloalo, lau sunga le taitai o le Sauniga, mo le tatalo whamanuia. Lau sunga le taitai o le Sauniga. Tātou wifo matano I le atua. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. E o mai lo malo, e whaia lo finangano I le lalo langi. Ai le o mātou loto. E whamanu atu le li Palemene, le malo Samoa, le afionga ia laulo le mali atoa. O le fonga vetalai, ma le sui fonga vetalai, o le imtamaitai minister, o minister lango lango, o sui manu o le fono faitula fono Samoa, o le paia inga sfuma le manu, o le malo tuto tas. Ia whapapula atu, fonga alo fole atua I lunga ia te utou, banglele atu ia te utou, matausi atu ia te utou. Lingi atu ele li lunga ia te utou, lon manuia, ma watu ia te utou lona file mu. Ma iau tautu mau iau tautonga, o le loto atu nuu I le lofa ma le whamaoni. Ma ia visosani atu le tua ia te utou. A o le manuia ma le file mu. O lawa fio le tua le tama, le lofa silsile ese isu ke riso le li ma le whaola. I le maftanga le mwaimlo wanganga pa ia ilunga leo le nei maftanga ma Samoa atoa. Nei se yo I le whavavau lava. Amene. Ia whai soa o ma mo o e Yesu e oli Whaftai atu e lau songa panapa. Lau songa I le taitai o le Sauniga mo le whamunianga. E a te ule avatele e te tauai o te tapai ma le whaaloalo lau fionga I le li Palemene mo lau Saunanga.
wanga ngai ye fa manu atu ia Ioba. O mea uma foi o tonu ia te au ia fa manu ilona swafa paia. Lo wanga ngai ye fa manu atu ia Ioba ma ia awa foi nei ngalo se me tasi ona me alofa. O lea ua mahea o na sausau le fuesina. Na ua whaaloalo o fue afa. O whelelei foi manusina ma ua sa manu vale. Ai se a. O lea ua mai le malelenga mai le langi. Sauno iai le taitai o le Sauniga. Ngongo sina foi e le soina. Tala na pasina e le fatu saina. Le malelenga o lewa mamoli mai ai e saunoanga a le fionga i le au mamalu o le malo. Manatu lea o le malelenga mamoli i lea i a Samoa ua poto poto. Wa atoa iuto le upenga wa lewa atoa Samoa. Isa mawhainga mapaia e tu mau e o le whabavau. Mātou le whaaluaina le malelenga i le tala. E tau ia so mātou leo whawhetai whapipi. E anga tonu ai le tātou taiao maleaso. Le ata whai mai e le tamaloa na liu fatu le ala taua. A wau paia popo mau pale solo Samoa. O fuesina loloa ma ua whaloloa, o lo tino i le toa ua ola ai Samoa. Paia mawalunga wau mamalu whaltala lelei. O mamalu whale atunu. Tainane o mamalu whale malo. Whai ailo leo e whai mawhafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma Palemene whiriwhiria o sui sfono taito tasi. Moli atuai lo mātou wa nganga whawhtai tele. I lau a fionga i le au mamalu o le malo malau masiofa. Moli le nganga whawhtai lo tau sase a tolu o aso i le fono o sui tofia. Lau susunga i le mali atoa. Lau a fionga le tui atua tu puata msese. Malau fionga le papa la ulu mapsone. Momoli le nganga whaftai le so, a wā lea wa so ula le whala o le pa ia la valea o Samoa i o na tūlanga whalupe. Mai le mata sau e oso ai le la ai le mea ngase ai le na tāmisanga. O le pa ia wātu mua mapule i tuau ma la taua, ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Malu tau e foi le fio la ua fionga le whamasino sili. E nane la ua fionga le pedestene ali matamaitai o le whamasino nga sili e Samoa. Pawhetai le fio mai matala mai ao le so. O le vaa nofo tonu lea wale tau singo le nofo whealofani. Le whaatemo kalasimoni tau sia le file mu ma le manuia o Samoa. Fe tau siai. Va whelo lai, ai le fe va ia. O le taiao ma le aso, o le waso ula wale fio mai o tato uso mai le motu sai. Ua ato ai Samoa, a wale tato fesilo whainga i le so. E fio mai o lau fionga le kovan sili. Lau fionga pulali, Nicolao pula ma le fartua. Ia lau fionga le presidente del Senate. Lau fionga Tauaolo manaia fruen ma le fartua. Lau fionga le fafonga fetalai. Lau fionga savali talabawale ma le fartua. Tainane lau tau au malanga. Ia la valea wasua ma le vai fanua. O fo mai tulangi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa lua. Tama le manua tele fale na fulu le motu to le fale ula.
ma le la au nā motasi. Samoa le nā ua uma na whātātia o tātou mātua le tātou whāwai papa. Tasi le tama, tasi le tina a inga tātou. Mori atu le nganga whāwhtai tele, lo tau wāwhiwhia mai, matala mai ao e whaamanu malu, le tau mawhainga po le whaawina o le Palemene, se fulu ma le valu, a Samoa i sifo. O mori le nganga whāwhtai tele, i lau tāpua inga a Samoa i le nei tū lao le aso. I tū malo umai lima sfulu ma le tasi o le tātou aturu. Mai le matale I pata sa ia pa ia fili ma pule tū. Na tau wilo ai malo. Ai sea. O leo whaifo na nā loa I na tū mawha fili malai. Wa tū lima tū tūla wa whaifo le sanga ula. Wa ele whaivoli wa utau tau penga launga. O I manga loa I le ava na I sa le murianga e tofu ola le vai o le whalitua masanga. Ua tau lau o le wha moe moe o lau whiri linga Samoa. O lau tau wha, ma lau wha au tautanga, o lau moe wha alu, ma lau mau Tauaofiga mau, Samoa, o lea ua lai le so. I tū malo umeli ma sultasi o le tātou atunu, sa whengai ma le whainga whiri linga Samoa, o lau tau pule lea a wale nei no whainga. Ele mawhai o na whangaloa fia isi o na wao. A wafa pei o na nau le aila I vai tafi. E lele la toloa e mau le vai. Le pa ia o Samoa I tafa e fia o le lalolangi. O e vea lava sa au tau whawhale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua apa ma tau tua mamao. O leo toi nā tia ifo lo tau fatu mo le atunu o le whainga whiwhiringa nei. Mori ai le nganga whawhtai tele, so se Samoa na malanga mai atunu mamao, e tau tua le atunu. So se Samoa o lo tau walala I atunu mamao, ma wha au mai lo tau tua mata pala mo Samoa. O le tatalo, alo whangia I au tau malo losi pea, e lafo mai tupe ati na e le aturu. Whaleoina le nganga whawhtai, e le whangaloa fia I siona bao le tautua o tātou matua. Utia ua sola maaso ualu, awa na le ai whaiva nā lea na lau sa saa. E le ai se taiao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le taiao. O e na whina wina lo ma lo tu to tasi Samoa. Tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou sa ili ma lo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tūtotasi. E le mawhaina ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Matatalo I le tua I a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei, o tātou waia I ata o tau leleia. Kei tai o le taiao sili. O le taiao na malele ai le tau sala o papa I a mali e toa. Mali e toa. Wa uma au mai o malo. Ai sau e whātalitari I langi I sea o lo malo. Samoa o le taia ula le nā. Ia aua ne ngalo yola.
Le tai au nai matangi u whengai maleata. Le tai au nai whale u mautuangiangi, le tai au nai malae ola mana whanga. Male mau tai au fia o loo puna na whanau pe le taimini nei. A wā le ngā luenga le tua. O moli atua ile nganga whaafitai tele, tai umau e kalesia kerisiano I Samoa. O sungai whaafenga inga, taulangi umau a tātou whaatasi le nei asu. Mātou te talitonu I lautou te tuli le tua. Ia uane ia wesea le whaavae o Samoa. Ia whaavae I le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu, na sopo ai le tai le ma sopo le pule au le pule bo. E iai le taimi o le atua e toi fo iai le vai le mena tafe mai iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule I mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaafitai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le malo le fionga ia mali e toa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tamasese, o whai lo langi lo la soifua, a o le tau langa na osi, Samoa e le mawhai upu matala o na taia, ai whaafetai le tua, I le latau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhai na whangalo a fia e whaaloalo ma walunga sa whenga iai e sa taita ia le malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no ule lua o le lua I Palemene o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Palemene lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Le Palemene lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le loliva ai kolone. Le Palemene lo na wha o le tatou malo. Le fionga le tōtoli to filau e tia al sana. Le Palemene lo na lima o le tātou malo. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Le Palemene lo na ono o le tātou malo. Malau a fionga, le sao na whapito fia mena o mi matawha. O le Palemene o lefa to a tātou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le to e tau wha matalatu leua mai le whiau wha le nganga. O le numela valu I lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou watunu. O te tatalo atu I le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, le nofo Samoa. E leo so nofo. O le nofo le hatunu. E leo whatasi, pui whatasi, matausi whatasi e Samoa uma. O ania tātou whese se inga I upu matala le lumanai o te tatalo atu malo nganga whaaloalo. O ana nafi wa iai le tua le to e fia mana tua. Ai nao maia le atu nu pele tātou fusi whatasi le whaua malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Lau a fionga le sau whapito fia nem Naomi mataaf. E le la ititi le teimi na tātou mafutai.
ma e sila fia le atua le taimi o tātou ngā lue whatasi. Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu ure nei fia tausanga. Whawhetai urua whaibalo filima, e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na tāua, la e sila pofonga o le atua. O lau tatalo, whawhile mu le atunu. A whai, tātou te maua le whaalawhani, o while mūre tāpua inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulue whaatasi e Samoa, mō le lumana. Aisea, tātou whaia se whaavai whau. Tātou wanga i masaba vale e u 5 whaatasi, o lau malau 2 whaatasi i amanuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo ingale nei, e le mawhai e le malo na toi whauna o ia le atunu. E tu tū whātasi le kalesia, tu tū whātasi le atunu, Samo nei matunu mamau, male malo, o na le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e fau fatasi e iai le tiutia le ufai ngaluenga tutofi e le tua. E iai le tiutia le atunu tama mainga. Te foi tātou te fatasi ma le whawhawhenga iai a watu tuila ma manua. Tu fatasi loa ma le au nanga o tātou o whirwhilia le so. O na le pine le na tau I manul wha moe moe. A o lua mamana. Lo whangia le tua o lua whaibalo filima e wha ua waila lua o nanga wha fofale. O la tātou whisai. So te pēr whisilia tu lava. Ini tu langa o whautuanga. E le whangaloina. Le fionga le whawhonga whetalai. Na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te eo maspa. Tai nane sui fai pole uma sa tātou mafuta ina no fo inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le lumana. Tanga ia e la io aiol tai. A auto fai valo lima lau sunga al pari tele. Si la fia le tua la ngā luenga sa whatino a wāle tātou Palemene. Le tātou Palemene sfurma le walu. Usoe o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu mulu vae a le atunu. O tātou o tā vini a Samoa. I o tau alofangia ta tātou paia inga le nei. Wa tā pena le a inga le whātua tua I le tua sa mo o tasi, tu atu o mātou 5 tu mai o tau ao. Tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia I le atunu. O le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whasolo I tūlanga umma pe o na iai pol ka lame whātātitia a wale manuia o si o tātou atunu. Lo I tū malo pe le ngangai whamaunga numer 3. Ka ia lava lea wa inga sa tupua ma inga sa mali atoa. Ma le mamalu I whāle tolu. Pa ia ia te oe sa I tupua, sa le li whanno, msa le tolo. Tai nane le pa ia o le aingo ma vaenga.
Lau tō whare tu ua pa o le whare lima o sāna SS. Ai mai se lo tātou i tu malo. Au tau sunga i whawhenga inga taulangi, lau sunga i tai o le Sauniga le nei tai au. Tai nane e tamasa uma o le tātou i tu malo, i ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. Ia le atua i tō whinga wa tātou tau nuu i ai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tātou matua mai le amatanga. O le tūm wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tātou tamā na asa ina le ngasu o le tai au. E a le tai au le nei. Pāwhetai i le atua wa tusi a ao Samoa mo le tātou i tū malo. Ai mo moli le anganga whawhetai tele ona o la o tau whaaloalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou i tū malo lua se fulu tau sanga taluai. Le la uli a le mali atoa. No tau wha e ia te au. Whamanuia iai le mali atoa. Tanu mā whili le lua. Whamanuia fo iai le mali atoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e mo tuitua. Anga i luma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā ma whaingata. Tauni la ia tātou te sapi tūlanga o le whamalumalu le atunu. Ai sea a wae le ai se tautua e alu fua. E lei foi se tautua e alu noa. A o lau tau pule lea le tātou i tū malo. Whawhetai u whete whaina le tō whama le whautautanga i a Samoa. E a vea ai tātou ma taitai o le tunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalava le tātou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawai o Samoa. Wa to fito whao tau te tau a veina tiote. Whatangata whainga luenga le malo. Whamalo ngā lue, whamalo le unsai, whamalo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E le o se whainga malo o le whatua tua i le tua Samoa o tasi. O le whainga malo a Samoa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao i maau, ma tātou sao, i whangalele. Pea whai tātou te tutu whatasi ma wha au au fo i le ngā luenga tautua. I mea lo wa whina ngalo ailo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao i mātou o ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea i tutono le lima tau sang. A maea foi, ona toe whiri foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi nā. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Fai voltai o wal tātou ngā luenga e lela i titi. O le ngā luenga te le te tau na wha au. O lo tāpua i le tunu. O li le nganga whawhetai. Malo uma mai whafo diplomatic cause. O lo alo lofa mai le tātou atunu. Talo fa manuia le tua mo auto uma ma papa ve lo peso tanga fa fai malo e manuia ai Samoa nei mata ao. O te fa vetai i o wainga. Si o te mā, ma si o tina, e fionga ia honorable, polata i wa fosi Schmidt. Alo tina ia puliti wa toa fui mono ipu ne wa te anai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima.
Ona o le whawhaileleina o lo tangata whatauwa. O le ua mafuai ona o tūlai le so, e ala I tō whinga le tulu. Le mawhai fo ina ngalo, nisi o ainga nā saina nga sul tae ao le talawhasol pito. Tonu au pufai o malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesata seko simiti, le fionga ia tia pili filisi, le fionga ia lawea tuu na salio, ia manisi o le ainga na mafuai o na tai le ala, matala le ngafo le ainga I to tonu o porkiki ma upufai o malo. Langona le nganga whaafetai le tua, ona o la o tau ngā luenga safa wao whapo. Whaai u mai se tala, si o tō lua whapelpeli. Maam, wa e lai loa ma se tā whanau, talu re tātou whinga man malo. Whamalo le on sai, whamalo le tatalo, whamalo le whamalosi, whamalo le tautua whamaoni a wale tau veino tātiuti. E leo to e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whatua tua moni le tua. O lo toa I au pe au le tā sabalinga. Siau whanau pele, my children, vi ia le tua. A talo I le tua I whaauau me uma na whasino ia te o tau. O wao le ala fua laba lea tātou te saba bali ai e whaauau le tautua ina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tō tōru. Fitu masina o te reiba ai talu no mai lalangi nei. Ona o le pisi le tau mwhainga o le mauwha masinonga o whainei. Ea ma le whainga pālota o le whatua au mani. O le whatua o mai whanua e wheilo ai mai le tamao le ainga. Au a fitu masina e le iwa aise tamao le ainga. Hui o lea, vi ia le tua o tātou wheilo. Whamuli ma le aise tala, le tātou ainga o le whatua tua I le tua Samoa tasi. I au tau mana tua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai ma manu lau ti o sāwalinga le lima su tasi I tu malo, la le wheau o le tua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sa ili le ami o tono. Ia nau I le lofa, ma tātou sāwawali I lumo le tua, ma le loto ma walau. Tau tua nā ma au tau. A tau o minista lango, o minista lango le atunu. Ta tala le whai te toa, lusu whai tu la laso. Whai e le au nanga wa le atunu ngā soro atu. Tau tua nā le atunu. Le au tau sila e le whai ngō whie, aisea, e le na o tātou na whinau. O le ua tātou woio ongo le loloto. O whelafo inga ma saunoanga no whai le atunu. A la le talia Samoa le ua mai. E whatua tua ina loutou pa ia ma loutou mamana. Tanga ia e la io aiol tai. Whamanuia, tātou ainga. E pa ia o Samoa malanga mai whafo. O le mātou whaftai whai ule nā. Alo whangia le tua se taimi, tātou mau ese ia wholau ilangi mā, ta tātou mawhtanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen. Standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion.
as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today 18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given Fatuatua Iletua Samoa Watasi the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable Palemene Naomi Matafa Murinu Lua, Honourable Tupua Tamasese Lelo Firfa, Honourable Tuiatua Tupua Tamasese Efi, Honourable Vai Kolone, Honourable Tofilau Eti Alsana, Honourable Tule Epa Sai Lele Melile Ngoi, and Honourable Palemene Naomi Matafa. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of Parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your health democracy, and I believe we can, and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoan. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that is made by the first manifesto, the government has planned to make adjustments to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry, and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our same values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa. We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutuila Mamanua, Honorable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady, and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remember that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all 4 corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewed sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, Precious Chan, Miro Louis,
Taula Papa Brenda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand. Richard, thank you, sir. Thank you to KC, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency, Ngangay Pambangon Umilatolu, the church minister in various denominations, the chief and orators, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefathers who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather Tauaofiga, great uncle Peseta Seko Schmidt, Uncle Tiapili Felici, Lave Leo, and to my parents, Honorable Politeva Fosi, and my mom, Puimono Puritiwatoa, and my Politevao. Not forgetting my parents, Turiapopu Fata Palalima and Talaitau Lima, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as the Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to Pea and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia. Ua whamalo tanoa. Sao noi la ufionga il teitai o malo. Whafonga fo ia, pa ia o Sauniga. Ia e mai se tupu mai o le tunu o tātou mafuta. E whapea fo i, pa ia o le uwhainga aluenga tatofi e le tua i teitai uma. E whafonga mai e Samoa o tāpo i mai o tātou whanua. E whapea fo ia tunu e mamau. Ua o atu ma tōlo tūmtu palapala a wāle saunoanga le whionga e le li Palemene. O te whaasilisila atuai ua whai wina ai alo ia le nei Sauniga alo ia whaale malo e peo na o tātou mōli mawina whatasila atu no ue to e maisi patitele ua mae a le nei Sauniga. Can I again thank the members of the Diplomatic Corps and all those who have joined us from here and from afar. Thank you very much for being with us and joining us in this very important occasion of our history. There's lunch being served outside as you make your way outside. Well, again, we thank you everyone for being here with us. Soifua mai manuia. O te tapa mal whaalolo le pai o le Sauniga ina i o tātou tūtulai a o whio atu lana whionga i lea o malo le malo malo na siofo.
Eu sou uma coisa meio por fali. Ya. Sabi na foi mo Samoa. Ako bagus pa iyan din. Malo, Luncheon at salo. Avec un tout loup. Oui. Hello. Hi, darling. Yeah. I'm gonna be Halo lama, halo Luncheon. Halo. Halo lama. Halo lama. Solo como. Alay ulok. Layan bol na makuha ka. O sapa inga mamando ale ale ingi komol pale. Malo la ba. Ano? Alor sa. Ya, oleh wa mai ale Sauniga ole whaataltonga e pei ona mai mo mai ele tātou atunu o tumu fo ile mautane. Ya, e mesei ole anga i atu a wafo ele whaamara stino e pei ona wha iloa mai ele whelautusi ele kapeneta. Malola mai lau pionga. Ya, ai o te mine o ainga. Nye pei ona tanga i fo ima sila mai mo mai ele tātou atunu Panga i atu ia a inga wha ula lato sui whaipule
E mai se fo'i o Minster, pei ona mai mo mai ai. I take a lot of photos. Minster di Capinetta. Ya, fa foi sui fai pule pe ona, e fa foi ma Minster lang. Ai fa fonga mai al tanto tunu. Yo lo ia le fa punga foi lele le fai lau tusi al fondo. Fai lau tusi fa Palemene. Ya, o le Minster lang. Sama faina ia na fa fonga mai ai ia o lo anga I me foi tu malo lenga tai ainga o I tu malo lo anga I mai ia la tu sui ia se tata wanga ia tu o me lo ia le HPP mal au tu tas Malo lawa. Malo lawa. Iya mau ko bodo. Leseme I. Hai. Halo Pak. Ya Pak kalau Pak kuale. Fai pule. Halo. Malo mai na. Halo. Halo. Apa tu? Halo. Ya, o sui ole. Suso sasi pe ona imo tu pua heni. Fali. Ya, ole fionga ya falo mavenga. Ole live. You say something. Hello. Lalang ona falo mavenga. Halo lah Pak. Okay. I miss her. Hello. Look at it live. Yeah, thank you. No. Ya, selama ini ile sebab
Fatsumulia o le paia male malo le atinu e me sala vai la tso longa e mai tio la tso ainga so ala ka pa mo hello Tun. Tun. Cô ra đi. Lea. Ơi chú lâu là mua nó này. Oi, sim. Sarai. Lewa ko ali kay le officer le Mamasnonga. Lan lang ko na ilang sofa. Ore po ewa. Elefia pesa pesa lain sala ile po ang haka. Ore live. Aya. Ano la ba? Iya na. Ole. Anganga fangaitia. Lo ai le pa ia male malu e mai se lava ole. So tele na to va mai o supporters ia po ole au lango ale van file fast. Ya, olo ai fo i nei. Kalau fala o fiong ala ang fausi. Pale mas ele ko filo aya. O e mangkua. O mas ko. Oi, la que mangkua. Ala mangkua faste. Kalau fai. Nei manguia mi sale os kalia. O abayo. Manguia. Hei puerco waka, wailo. Ka ko filo ai. Tau. Ya. Ole angkol la ole fiong ale lipan mia la uden malietoa. Ia misa anai pizza. Pe ona silsila tofo iai. Pe lo imai. Ya ole lo pe va fenga anga ifa fon mele. Mapapoloka le fa ulanga ainga. Pa ula ainga ituma lo ila tusui. Amai. Kalau pai. Pai pa ile kumo ka haka. Wailau swing sa we kapwa. Tela po. Oi sala po. Ya, okay ka pa silo ai. Okay. Okay maya. Kalau boleh. Ya, pero natsang-tsanga imayay. Ya, wala tulangan na. Papurok ka. Purok ka eh. Wala yan ay sangat sa'yo. Walang mawalan sila. Sweet. Mana lah? Wah, ya tu IP mau sama ngoi kaf. Slow lah.
taki. Ya, malo lava. Saya ko manguya lo afianga. Malo. Ya, oleh sulangal na lelo ay sai milile. So atasa wanoi oi tata fafo famai atata live. Ona ole tumu ainga. Ya, fa for itumalo. What's a Ryan Schuster? Ya, ui. Lau kama keke pasi. What's a Ryan Schuster ole sui mai oi sangang lesa yai le tofam lolo. Ai sam. Le fei lai man la to ainga. Apa fa so tselo ni. Sali mena po kala mena. Kaya lo fiong. Ya, wakakome imai sa ikaw ko may kikifapia. Nang makwa kumwa. Ay. Le itai umatanga tsai fa fola fa ulala to ainga. Ai ole. Tato Sauniga na pe ona e mai mo mai ele nei asolua. Ole Sauniga le fatautonga ina e mfai ona fatautoina ia lenga to suis fonol Palemene o Minster. Ole fionga le Palemia ma Minster Kapeneta. Ia e fa pe foi. Ia Minster langlango. Le ua ma lava. Le mfai ona fatauto fatasi ila so inei kwa pesa matele lava fo ina faile Sauniga le itai oile lo lava itai oile otol Kapeneta Sabea? Uia. Alangona. Ia. Ele me foi o por matanga tulanga ya. Ai na so lo fena ni na la sa ko ya tu ta tu ko ti wa so ya. Ai o fatalo lo fena ni mo ya. O leo wa to leo musu fai tu la tango to vai a leo ta fe wa i so o sta fia o wa o le fa fonga mai le tu i fa ko wa le so ta tu tu ma Samoa o la pa pa o nisi ya ni tu ta tu pa mo wa ni tu le fio la o le so la fa lo wina o se tengo ni o le ta la fa so pizza o le fa tanto wina o se fa na o se pa ni fo ya nena wo fa wo lakki won fale ole tone macho multi purpose ole capacity on no fono le o fa fe di ma ya ese fo la nisi no fa ma no fa tu fa fa nga i ai bala wi o me na no fa ile ole to tele o mai tu si bala wi ga sa ka ko tu ra to tu si bala wi ha no ia ngo na ile nga fa kai a to tele ya pensa control na ba fo ni malo mai nisi no kwa ya a o ta ua o le fia yai o fia a wai fia yai sao o le ba ana ma tu te no mai yai tu no batu laso na fa la yo mai le pai laxe o le ba a fo mo lo le tu sa me fix la u ba sa la u pa sese ele i sa mo i sa mo ai auto sin sila ia tu titi fitu sala mo tu le pasese le ai se no ko la ba no la ba ya le na sa ta u ai tele ia le ba ai tu ko continually le fa fa ma sa mo ai mi se fila u fa venga ba fa ku kitu no wale ai ma se lan e te tau manatu ka pe a mea ole tu ole lan mana ole tu ole lan mo ole la ngona
It is a natural, beautiful feeling, and leading up to the day itself, of Samoa. So the people want to see all the matter in the world of the feeling move, and have fun. They will hold you in Malu. Some to feel like when I don't want to tell you, I don't suppose to be a few money. Yes, in the Nana, young Malaysia to matter of fact, it's a name of some young. I also to Malachatu or Nanga. Part of what are the radio Samoa, but I often I don't like New Zealand. Samoa, what I out to fire to on a tiny enough to Charlie. I want to take more for me. We'll find Charlie to why I shall Maro, feel my what all the phone is sounding Maro. I found to Arto Aito, no, the parade and the film and now Maro, we find an inspection. Yeah, my friend is a bunny to Tony on a mountain. And it took me most of their left up there in the telephone Peter Samoa. Yeah, out of Sauniga. It's a matter of fear. The Mona, Tauaofiga, in the Moa, the Moa Samoa. The Tauaofiga, the Omalava in the Samoa, and the Summer, the Palemene. The Villa, La Uya, Mani, Tom, and Natural, on and nothing, or fully young to or less so. Tell you for the summer to Epa, and the film at South Capito. In it, who for your sound, Tilo, or to Summer, you can find your man. Yeah, my money for you, your mayor tattoo, just now, yes, a someone to when the sofa and the phone of film at South Capito, Mountain Toria, or an Angale town, my in tattoo to know. Who are Tata to a lot, your Fatoma or tattoo, stop your tattoo, not in. Yo, Safari level from tattoo, not winner. Papa Salau tattoo, Tally to a letter, tattoo, time, Mamma, tattoo, people are out. Yeah, Mother never tells I left to and two some more task. What I will take it. The Fusia and Famu, my own, to do one test. Let's see, love, I ever never not yet to me. You're going out now. I by my son, or Malanga by Fafo. Leo utausaidia labda sasa ndio yola tusife kule yale fo tu baba ya tu ai wa usumali sunga de pali tele ya ose tasifu le tatu au fa sallau ya mai New Zealand ya ose teknika uona olo sa ilini au wala ko sia kama le fio le parmia ula fo yo min stama masuyo ai ole atu atu foi se tala sunga de pali tele tatu to fe loi le atu so ya malola ba sa bema pali ya tata fe loi se time ya ole tulangal na o se leo le na ole tangata ole na malanga mai New Zealand mai atu no mau ina ia mafai ona mon mawina le so le isi tulanga i le talfasol pito le fatautonga ua mafai an fatautonga fatasi ma minstalang lango mantua e ye Sauniga foi lele fai ia i tono le poto kapeneta daval au mai ia le ua fatautonga fatasi ua mai foi le vaenga ya masalo Samoa o le tatou live le mo tono le nei fale e me se foi o le mai ai o le fatautonga ona o le baba ia tele o maua se avanoa ina isui tele lava foi a minsta me se foi fionga le ali Palemene ia o lo anga ia io la tu ainga mai tu malo ele fai foi on fala le veina i tatou ele o sanga tonu foi ia se langona mose fatatanoanga ona o lae ano ia ma fa pena foi on fo ma ainga wo ma me mai ina ia mafai ona so fatasi ia mafeilo ai etusai o le tulanga ua iai ia le fatautonga ilona mai ai le so o nisi tulanga e pe ona fatulanga mai le press conference ia por fatatanoanga le fionga le ali Palemene ma wai so sila fia Samoa me se foi o le anga i el tata po kalame mai ata nei male mautau tona imato gymnasium i tona imato ia o le tato o kalamina nato in sa ato wa fa Silvia ile mai ai o le tato fatautonga le so mani tele le sa Samoa fe lo ina nei to fa se fo